Nei, byrju, sjáðu. Nei, sérðu hvað? Byrju, Hvað, þú sagði mér eitthvað? en sem það er. Hver er flottari geti? Á þínum mati. SMS. Hann er reyndar gæði með blágrími með hárið þitt, sko. Já, ég skal velja hann. Ok. Þrátt fyrir að ég sé ekki eins og nóg mikið á hann, sko. Hann er eitthvað krjúpandi eða eitthvað. Boom, let's go. Oh. Það er ég að vita eitthvað sem gerði hinleiknum, eða? Nei, nei, í rauninni ekki, sko. Hvað, er það sami heimurinn aðri karakter, eða? Já, Já. Sem óvinir, eða? nei, nýjar ófreskjur. Já. Kitty! Já, hann er ég. Gaur, akkur þú er eins og einhver fucking trúður. Hættu! Eða þú veist, eitt eða eitthvað. Hann er flottur, maður. Þú ert eins og Pennywise. Nei, hættu, það er geggja kúl. Sér að hárið á honum? Og hvað, þú ert einhver lambi? Nei, hvernig útskýrðu gogginn á? Let's go. Já! Byrju, Get ég lammið þig? byrju. Ó. Er performance mode í gangi eða? Quality, beauty. Beauty. Performance. Já, ég breytti því bara leið, sko. Let's go. Get ég lammið? Ó. Új. Hvernig lemurðu? Já, ég vil boga! Nei, þegju. Gaur, What the? ert þú með fucking boga? Hvernig Það er- fokkunum miða ég? Það er fucking kjafta á þessu með boga, maður. Oh my god. Új. Herru, við þurfum að gera eitthvað. Já, hvað? Strax? Ég- Ekki bara hérna? Þú veist, eitthvað? Hvað er þetta samt? Hérna. Ó, Ó, ég kveikti á einhverju. Kitty! Ok, shit. Hvað var eitthvað hérna inni, eða? Bara einhver bjalla þarna, ég veit það ekki. Oh shit. Stoppa aðeins. Ég held ég geti leitt þig. Þú? Já, þarna. Nei, What the? Hey! hvað? Nei, veitu hvernig gerur þetta? Byrju. R2, sjá getum við leiðist. Og það ekki, vorum við ekki að leiðast? Jú. Kottu með hendina hérna, hvað það? Hey! Kottu. Já. Byrju. Hoppa. Ok, þetta er bullshit. Ok, steltum svona, ok. Whee! Býttu eftir mér, oh my god, Kitty. Nei, tjapp. Kitty, rólegur, það eru fólk skrimsli í þessu leik. Og þetta er að deyja. Ég er ekkert að deyja. Sýja. Kitty, Sem með því að hoppa, þú veist, eftir Getum við aðeins immersa okkur hérna, ekki bara hoppa. Getum við haft svona að segja, þetta er svo cool. Ó, já, við erum gegnum fucking sandstorm, sko. Já, býttu ekki að vera að hoppa þessu. Robbi! Ég sé ekki neitt! Leittu mig, please! Já, ok, gott, hjálpaði mér. Hérna, taktu mig með. Já, gott, já. Veitu? Leittu mig. Ég er að því. R2, nei, þú ekki að gera það. R2, já, þetta er R2. Sérðu, ég er að þróa mig núna. Það item sem. Hvað þarf ég að halda inni, eða? Já, þú ert að halda inni. Á. Jú, hvernig pikka ég? Trófíur glæna. Hvernig pikka ég þetta upp? R2. Á, R2. Hvernig kasta ég þessu? X. Gaur. Niða.
Nei. Kobi. Oh, Kleipur með kassa held ég, að halda inn í kassin held ég. what? What? Þetta er bullshit, sko. Oh! Veitu? Veitu? Það er pottið trófi. Gaur! Og halda inn í kassa þegar þú gerir þetta, halda inn í kassa. Það gerir ekki neitt. Ó, ég náði því. Ég náði því. Ok, það er ekki. Bíddu. Það er lokaði. Já, Æ, er það hægt, byrju? báðir kannski. Nei, ok. Bruh. Þetta var fucking trophy, þú Já, veist, það er bara að gerð prófa. hít, sko. Prófa mismunandi og sjá. Haldinni X, þá hoppa ég. Nei, komin hér, ég halda inn í kassa þegar þú hendir. Ég minnir að hafa verið kasta lengra. What the... Ó, ég þarf að halda inn í djúk. Hvað ég sleppi? Oh my... Ég kasti gripið samt. Já. Nice. Gaur, hvar erum við bara litla brúður eða eins og þú veist? It takes two eða? Hvað? Erum við litla manneskjur eða? Já, við erum bara í einhverjum svona fucked up heimi með alls konar nasty motherfuckers. Og hvað er markmið okkar? Hvert er það að fara? Það kemur í ljós. Talar einhver í leiknum eða? Nei. Það er bara silent. Það er silence. Já. Wow. Hver er að vaska upp hjá þér maður? Hvað er að gera? Oh, move. Oh, what the? Já, ég er svo useful, Boom. Kitty. Já, býttu bara. Ok, shhh. Hvað? Uh-oh. Hvað er? Já. Hvað með hérna? What Ú. the Oj. fucking dögt lík? Eru þið lifandi lík, Kitty? Ó, ég pikkaði eitthvað upp. Ég veit bangsa. Uh-oh. Hvað er þetta? Stytta eða eitthvað. Kasta þess af. Kitty! Ég kann ekki að kasta. Haltu inn í kassa. Prófa að gera það núna. Haltu inn í kassa. Þegar þú kastar. Það gerir ekki neitt. Ekki? Prófaði. Ok. Þú getur ekki kastað þessu? Of þungt. Bye bye. Hey! What the f... Ég kemst ekki upp. Það eru tveir. Oh my... Oh Gríp. my... Oh, ok, þetta er triple A game, ég sé það sko. Ok. Look around. Hvernig næ ég bóga minn? Á, hérna. Kannski hægt að skjóta þig, veitu. Ég sé ekkert til að skjóta. Trickshot.
En ef þú skýtur reipið hérna á gæjanum hér. Já, þú ert að skjóta hana, sérðu. Búm! Ó. Búm. Búm. Hvað erum við? Erum við litla manneskjur og þú veist, það eru actually fólk til í heiminum. Já, Þú veist, alvöru manneskjur. þetta er ekki manneskjur, þetta er eitthvað ógætt. Þetta er mystery, við veitum ekkert hvað er í gangi, sko. Ó, Nei. skjóttu það! Búm! Búm. Hua! Veistu, jú, það er... Í nummer 2 var einhver svona kennari sem gætt svona lengt á sér hálsinn og svo ekki ógeðslegt. Og svo kokkar sem voru svona ógeðslega feitir, ógeðslegir og það er allir með grímu í þessum heimi, ég veit ekki af hverju. Nákvæmlega. Allir með grímu, meira þess að við. Lemdu það. Við eigum að... Sérðu vindinn? Já. Já, hörðu! Ah. Já, Kitty, skjóttu reipið þarna. Sérðu þinn í... Já. Getur að komast yfir? Yes, sir. Uh-oh. Halló. Kitty, hjálp. Já, ég er að koma. Nice. Ó! Byrja. Já. Ok, Move. Kitty ekki... Ég þarf eitthvað hjálp. Ég er svo sterkur, sko. Já, Halló. tja. Fara með hingað. Hvað fyrir mátti ég ekki hjálpa? Ég gæti ekki grefið í þetta. Þú eru lykil. Já, förum þetta niður. Yes! Nei, see ya. Let's... Oh, fuck! Sérðu eitthvað? Já, ég er næstu í dottinn. Sjá... Maður komið niður, eða? Já, byrju, ég er að fara að setja stiga niður. Stiga niður. Sér hann? Hvar er hann? En hinn megin? Já, hér minn. Ok. En við þurfum svona lykilinn. Kannski er eitthvað Já, uppi. jú, það er eitthvað uppi hérna. Ræ. Bara... Já, það var ekki lever hérna. Ekki tójan. Af hverju ekki? Nei, ég var tójan til að setja síðan yfir með þér. Þú klikkaðir. Nei! Hvað ef það kemur skrimsli og þú ert búinn að tója fullt stigan? Það kemur eitt skrimsli, hvað tala? Er það, já. Þú Það veist er allt ekkert sem þetta skrim- hafa. Já, já. Spilaðir 1 og 2? Hélt ekki. Nei, ég þarf þess eins. Hvað? Þetta er bara lítil crow, sko. Þú þetta er skaust skaut. hana! Boom. Bitch. Æ,
Sorry, komið lykil, easy. Nice. Hvar væri án mín? Með fucking, hérna, skipti lykilinn. Ha. Ég er bara... See ya! Kitty! What? Það er fall damage! Meiddirðu þig? Já, Þetta er dauður. já. Oh. Er ég ennþá með fall lykilinn? damage. Kitty, Já. please. Það er já. Það er ég actually að fara niður stigann. Oh my. Þú ert ekki að hoppa niður, maður. Ok, hvað er ég bara að þú veist? Aflóður, já, nice. Boom. Ekkert fall damage þarna, ha? Opnaði fyrir okkur. Hvar er lykillinn? Hann er einhvers staðar hérna. Nei, já, Þarna? ok. Það var í bakbókanum mínum. Hjálpa mér. Er ekki þarna? Greinilega ekki. Jó! Nei. Jó, þetta er manneskja. Þetta er ekki manneskja. Hvað meinar hún? Er svona 10 sem stærri en við? Auðvitað er þetta manneskja. Hjálp! Hinum engindi. Hvað já. Tvær hurðar. Íttu! Já, ég segja það sama, íttu. Svona, nice. Hvað er skítan? Vertu þægur hérna. Nei, drífur ekki. Þú voru að Hvað hitta getið lamið? Get ég skotið þig? Ég var nú bara að reyna að lemja styttuna alltaf ekki þetta. Ok. Það var dræft þær. Já, sem við fórum upp, Kitty. Er það sant? Ó, hvað er það? Það er reypi. Ó, nice. Hvað er? Við notum þetta til þess að fara upp. Let's go. Of Við course. erum bara með þetta. Ok, nice. R3. Let's go! See ya. Hvað? Fór ég af þessu? Ok. Ó, það má ekki detta þetta niður, maður. Ó, fuck! Já, Robby, þú ert ekki að hreyfa þig þegar þú ert í þessu, sko. Bye bye. Bíddu. See ya. Kitty, það má svo líka skoða hvort það sé collectible, sko. Það má alveg. Bara farin. Nú ert að reyna 100% hann. Já, þetta. Ok, byrju, þú getur spilað hann leik single player, það ekki? Jú. Hvernig virkar það þá? Það var bara AI. Ah. Nice. What the? Ó, nei. Left it! Sprint! Let's go! Herðu. Oh, shit! Umbrella! See ya. Gaur, af hverju stoppa ég alltaf? Það stoppar alltaf. Ég fæ forgang, sko. Það komið drift í fjastrygguna eða eitthvað. Opna þetta. Hvað sagðir ég? Ég sagði, opna þetta allt. Sjöðu, nei, sjöðu. Nei. Nei. Hei. Hey. Nei. Hey. Ói, þetta er fucking ógslegt. Ég get ekki lamið mig, hann neitar. Aha. Hann gerur svona hristur hausinn. Bíddu, ég er að opna þetta maður. Já, þetta er komið. Sjá, það er svo ör. Vertu bara rólegur. Hvað? Úi. Svífum það niður. Já. Hey. Kitty!
Gaur! Ó, Let's see. sprint! Rólegur! Hvað er... Sprint! Býttu þér! Þú eru bara svo hægur. Ég ætla frekar að assess the situation í staðinn fyrir að spretta af stað. Gaur, hvert er að fara núna? Hjálp! Ok, nice. Hvað núna? Við fara áfram. Go, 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 go! Nei, Kitty! Kitty! Hvað gerist þið Hvað mig? var ég að fucking segja? Akkur stoppaði ég? Hann drap þig. Ljósið. Hvernig? Og þú deyr líka. Gaur. Við þurfum að opna hurðina aftur. Oh my. Ó nei, þurfum að opna hann aftur. Nei. Gaur, tekur svo fokki langa tíma. Bara læra að njóta. Læra að njóta að opna hurð. Já, það gaf mér opna hurð. Gaur. Já, við hljóttum að þurfa að fara á hurðinni, eða það ekki? Sprint! Sprint! Stopp! Holy! Eftir hálfmyndi! Ég slætaði! Sástu þetta? Kitty, what the fuck? Ég slætaði! Já, og að sleppa sprinta eitthvað. Já, við þurfum að slæta líka seinna. Oh my. Ekki það, Kitty. Herru, hurðin. Let's go. Oh my god, þessi fucking hurð maður. Leave me alone. Ok, nú ætlum við að vera hérna samferða í þessu. Ok. Ég fylgi þér. Okay, Sprint! Og slepptu. Go. Ó, það er lefur hérna. What? Þannig að ég fór ólangt. Já. Það er bullshit, sko. Þannig að dóði næst í. What the fuck? Halló? Áfram með þig. Crouch, kid. Oh, what? Hóla hérna. Þetta er Bíddu. eitthvað ógeð hérna, sko. Ég þarf að hækka brightness, þetta er bara too much, sko. Ekki ómikið, það þarf að vera scary. Já, satt. 65 er gott. Já, 75. Nam. Let's go. Open that shit up. Thank you, sir. Oh nei. Hey. Okay, get up. Okay. Okay. Easy. Lemtan! Já. Lemtan! Rabbi! Nei. Lendan. Já. Ég skýt á niður, þú lemur á. Ok. Og það er kombat núna, það hefur aldrei verið kombat áður. Jú, smá í 2. Þetta er triple A, sko. Ok, ég veit það. Skjóttan! Bitch! Shit! Woo! That's what I'm talking about. Boom! Jöfull, hver er að horfa á eitthvað
ykkur ára á Gíslamartin eða? Nei, þetta eitthvað orðaleikur, eitthvað í sjónvarpinu. Já, upp. Já, ég kemst ekkert upp. Jú, farðu þið. Þar þú upp? Watch me. Ó. Ok, hérna, hólan. Ekki? Kannski. Hvað í gangi? Ja, Ó. see ya. Kitty, reynir að bíða eftir mér. Þetta samvinna, sko. Það er hólan hérna. Já, viltu bíða eftir mér? Og ég er... Gauir, áfram með þið. Parkour. Parkour. Gauir, hvernig er þetta ekki Assassin's Creed? Ég get ekki sem farið að ská til hægri, sko. Ég er að gera það núna. Ská, ég er að tala ská upp, sko. Gauir, þetta eru einhverju litli kallar. Þetta er ekki fucking Ezio. Já, en þú veist. Ég get farið þú ská upp, sko. Já, er það. Já. Þegar hefur þú gert það. Þú veist. Ok, sýndu mér við förum í klifurgarð og... Já, ég er OP, sko. Já, er það. Ég er OP í því. Þetta eru hjút skæðar. Ég sá þetta ekki. Spólu tilbaka. Nei, út allt á lengi. Spólu tilbaka. Þú risi bara. Hver, ég sé ekki neitt. Já, ekki heldur. Má sjá. Það er eitthvað hér. Ó, það er hérna. Já. Kýðu bara hérna. Jó. See ya. Ég er á undan þér. Nei, ég datt niður. Herðu, það er hurðið þetta niðri, Kitty. Farðu hérna. Það ertu mín aðstoð. Nei, bara það er eitthvað herbyggja hérna. Já. Nei, það er ekkert hérna. Hvað bullshit er það? Jæja. Við þið? Come on! Nei. Ok. Hvað leims í þetta? Gaur! Ó nei, ég náðu ekki heldur. Þú vill ekki setja... Jó! Boom. Já, let's go. Oh, what? Heyrðu hljóðið það? Já. Hvað er það? Það er eitthvað going on. Hói! Oj, hæ, fældu þig. Oj! What the fuck? Býtu. Új, þetta er einhver risa dúkka eða eitthvað. Já. Þetta er örugglega bara dúkka, sko. Ekki sem risi fyrir okkur, sko. Hei, þetta er kúnæ. Farðu bakið. Ó, nei. Ó, nei. Hvað er að gera? Þetta er eitthvað svona... Farðu niður. Þetta er eitthvað barnatæki eða eitthvað. Já. Új. Það var creepy. Þú getur kúnað þetta á fokkin eitthvað barnalega. En kúna, ég spila Ghost of Utah svo mikið.
Það var bara söguna samt. Já, það. Sérðu. Hvað er málið Það er með eitthvað að fara að koma hérna, það er eitthvað að fara að koma hérna. Ok. Never mind, ég heiti Robby. Hjálp. Hjálp. Áfram með þig. Það er ekki þarna. Herri, veitu. Watch me. Sniður. Sjá, þú gætir ekki gert það mér. Já, það, já. Þetta er eitthvað bandarlegur. Já. Götur. Hún var að koma. Já. Já. Move. Tókaði minn. Thank you. Oh my! Sérðu augun? Já, ég drókst þetta. Nei, ekki borða okkur. Þetta er bara eins og Toy Story, sko. What? Já! Það var bara draumur. Barnið er ekki til. Þetta er ekki draumur. Akkur er rúmið mitt svona fucking stórt. Sérðu? Þetta eru ófröskunnar, held ég. Hvað er ég? Þú ert ekki til. Þarna er ég, nei, ná. Akkur veist þú eitthvað? Það er bara út af því að þú ert ekki til. Ég er algaurinn og þú ert bara, þú veist. Nei, veitu, þetta var, já, er það. Þetta var draumurinn, hann í rúminu. Þetta er raunveruleikinn. Og þú ert ennþá með grímuna? Af hverju væri ekki að dreyma? Halda á þessu fyrir mig. Halda á þessu fyrir mig? Já, já. Ég er the leader. Þú ert engin lítir, sko. Jú, maður. That's me. Move. Hvað? Ó! Kitti minn. Ó, ég lifði af. Auðvitað dettu þú niður. Ég var alltaf fókusar á fokkin... Þú var að deyja sexinu með eitthvað? Nei. Jú, víst. Ég er ekki búinn að deyja 6 sinnum. Tvisvar í ljósinu. Og hoppaður niður með lykilinn og dóst. Þetta er ekki skemmtilegt barn. Go. Fuck. Ég bolta. Ég að býða. Oh my god. Áfram með þig. Go. Nei, Kitti. Gei! Fokkaði mér. Ég fokka ekki neinu. Þú sagði go. Já, hjá mér. Oh my god, barnið er hérna. Hvað? Er þetta farið? Ég er að upplifa þetta aftur. Það var stíminn. Nei! Robby! Nei. Þurftir að eyðileggja my immersion, eða? Nú eru jafnir, þú dóst tvisvar á hann í ljósinu. Nei. Svo sippa á. Ég dó ekki neitt. Það er bókstaflega bara video evidence fyrir því, Kitti. Ég er að streyma þetta. Þú ert ekki að... Nei.
Ok, ekki fara af stað. Hann gerði þarna fake out, sástu það? Já, og hann feikaði þig út. Þegju? Slætaðir þú ekki inn í Það er- döðan á hann? það er- Slætaðir inn í ljósið, kallinn minn. Já, njúm. Goal! Ah! Nei! Robbi, Hvernig það er náður bann. þessu áðan? Hvað Ég er bara- bannað? Ég var að segja go fyrir mig. Ég var að segja go fyrir mig. Ég er að segja göð fyrir mig. Nei, það er... Ég má bara segja það, sko. Á, eða það. Já, Það er svo margar reglur hjá þér, Kitty. Já, líka það þér. Robbi, hann feikar út, Já. Fake. Og go. Holy god! Oh my. Og slætt. Ok, slide, þú byrjar að... Ok, nei. Kyrr. Bitti. Stressaður. Núna! Kitty, okkur sagði þetta svo seint. Ég sagði þetta ekki seint. Þú veist eitthvað... Núna! Go. Ah! Ó, komið góður. Harðu krakki, maður, oh my god. Áfram með þig! Býttu! Nei! Ok, við opnum lúguna, sérðu lúguna. Já. Núna! Áfram með þig. Opnaði, Kitty! Thank you, sir. Tóða minn! Úff. Sérðu, þetta var boss fight, sko. Strax kom boss fight, sko. Það er byggðið, þarf maður að sopa. Gauð. Really, gast ekki... Svona, nú getum við haldið áfram. Já, flott. Gauð. Jæja. Já, er það. Eru frá að lemja vatnið? Já, vonandi. Herru, opna hérna. Lemdi. Hvert? Ég er að hvetja áfram. Thank you, sir. Áfram. Já, getur... Nei. Lemur skjóta. Nei! Við höfum að klifra. Ég fyrst! Hey! Nah. Priority, sko. Ég er það. Ó, hann er bara að horfa henni upp. Já, þá sugjum við niður á hausinn á hann. Og þú bara tekur fucking hamariðin eða eitthvað, skiptileikiliðin og bara bam. Hvernig eru þau að horfa? Ert þú ekki í sjóðanfinu? Nei, ég er í skjánum mínum. Já, ok. Tengdu bara að blísa við skjáðum mín. Hörru. Það er að gera. Getur þú kannski... Nei, við þeim að... Veitu? Búm. Það skjóta reipið maður. Já. Ó, nei. Úps. Ó, felldu í bóksinu. Felldu í bóksinu. Já. Go! Ó, shit. Új, maður. Fucking disgusting. Ég get lamin að krakka, sko. Új, óvergrón krakki eitthvað að eyðileggja allt þér. Creepy, ég segi það. Lætur ekki vilja að eignast krakka í framtíðinni, eða? Ekki svona krakka. Herru, let me do this. Let me. Já. Skiptir líka til, sko. Já, thank you, sir. See ya. Býttu. Kitty.
Hörru, það er lever fyrir þig. Hjálp! Ég kemst ekki upp. Ég sá því svona split sekundu. Já, thank you. Svona stígi. Jæja. Gauð. Ég var miklu fljótari. Já, það. Let's go. Ó, Ó, ég hélt ég dó. Holy! æ, fuck! Fuck, ég varst í dur. Ég sá það. Oh my god. Hvað er það að flýta þér að? Nei, ég bara... Hvað eru achievementi í leiknum? Þú veist, hvað... Ég veit ekki. Er eitthvað achievements fyrir co-op eða? Já, það er bóðið, sko. Varstu búinn að kíkja eitthvað á það? Nei. Ég kíki aldrei á trófí. Það er regla hjá mér. Nú, það er robbaregla. Já, ég vil ekki fá spoilers, maður. Þú fær eitthvað spoilers ef þú kíkir á trófí, sko. Já, já. Það er spoilers. Hoist! Þú hoist! Hoista Hoist. hvað? Já, ég get gefið þér hérna. Ó, getur gefið boost. Ég get gefið þér hoist. Já. Boom. Boom. See ya. Gef mér eitthvað flott. Já, hérna. Get örugglega ítt þessi niður. Halló? Já, ég þarf að fucking toga þetta. Hérna, klifraðu upp. Hvað með? Já, byrju. Þú ert að grípa í reipið, held ég. Ok, vorum við að setja meira niður. Já, ok, alltaf. Hvernig á ég að gera það? Já, ég vissi ekki maður, wow, sorry. Chop, chop! Já, já. Chop, chop! Ok, Boom. Hvað er það? let me work, sko. Passa, ok. Bye bye. Bíddu. Bíddu eftir mér. Herru, ég þarf að hoista þig. Herðu, Nei. við höfum trófí maður. Nú, The Windy City. ég fæ ekki trófís. Ha? Nei, þetta er eitthvað trældæmi. Ég keypti ekki leikinn. Ég held þessi búið með þennan barna. Er það? Ó, ekki alveg. Hefur spilað Batman-leikina? Já. Þetta minnir mig á þegar hann að Scarecrow. Já. Þú vart að fela þarna. Ó, bíddu. Ó, guð. Ok, ég ætlum að Nei! Skiljum alltaf eftir. Já, þú ert bara svo hægur. Ah! Já. Ó! Æ, ég sé Run! Run! Holy! Ég náði. Nei! Það var allt út distracted, sko. Það var litla barn. Hvað vill þessi krakki maður? Holy, sko. Gaur! Fuck! Nei, Holy! Nei, ha? Ég gat ekki hlupið. Oh my god, þú erum að drepa hana krakka, sko. Já, no joke, sko. Ég vil vera redemption hérna, sko. Run! Hlöftu, farðu frá! Okay.
Hoppaðu! Takk þetta leikfang, trúður. Ó, byrju. Byrju! Hvernig á ég? Horfði! Ó, guð. Bakvið! Ó, guð. Ó. Hvernig verður bakvið? Hann er að fara að taka þetta fokkin drasl, sko. Getur gripið í það? Nei, ok. Hoppa! Go! Ó, Hvað er að gera? greinlega. Ekki neitt. Farðu bak við það. What the fuck? Já, krákurnar. Get that fucker. Já. Shit, maður. Ó já. Hrafnarnir eru jafnstórir og við. Eða eru í okkar stærð. Þannig að barnið er bara eitthvað risastórt. Já. En af hverju byggingarnar svona fucking stóra þá? Þetta er mjög mysterious, það er eftir ekkert sagt það mikið, sko. Niður! Ekki. Ok. Gauð! Hann opnaði ekki fucking Sástu þetta? Ég sá þið skjótast niður. Ég var að reyna að opna hann í midway, en það gerðist ekkert. Oh my god. Gauru, what the fuck? Robby, það er eitthvað fucking speil þetta. Hvað þið? Take my hand, boy. Já, við erum að fara í annan heim, maður. Ég fengi trófí, maður. Annan heim? Já, þú veist. Ekki annan heim heldur, það er eitthvað að gerast. Herðu? Þú braust speilinn, mango. Já, sorry, maður. Gaur. Læg með það. Hjálpaði mig upp, maður. Thank you, sir. Já, lest þetta fyrir mig, maður. Herðu, já, við erum að fara áfram. Hérna ertu með, Robby? Ég er með kortið. Ég er ekki að elpa neitt, maður. Ég er með kortið. Ég er búinn að lesa kortið, þetta er alltaf læg. Ég veit alveg hvað það er að fara. Mango! Þú voru að elta mig, sko. Farðu áfram, trúður. Svo hvað litnir eru flottir núna, við erum komin í eitthvað annað svæði. Já, svona grænt svæði. What the fuck? Hvað? Horfðu upp. Herðu! Er þetta kokkurinn? Hvað kokkur? Úr númer 1 eða eitthvað? Svo eitthvað það? Er hann dauður? Hann hengja sig eða eitthvað? Hlýtur að vera. Ég meina þetta er depressing heimur, sko. Ég held að þetta sé... Herðu! Oh shit, þetta er númer 1. Þetta er úr númer 1. Þetta svæði. Ég kannast við þetta. Bara eitthvað líffæri. Nei, það er að fara að borða þetta fólk eða eitthvað. Er að borða fólki? Þessi sem er þarna, já, þetta er bara búið til Lemdu. Þetta er þetta sikka, þetta er alveg eins og í númer 1, held ég. Já. Borða fólki, what the fuck? Já, það er eitthvað svona átveiki eða eitthvað, þú veist, þetta er svona, þú veist. Það er eitthvað weird going on. Prófa að lemja þetta. Já. Hvað segir þú? Var eitthvað veikind í gangi? Nei, þú veist, þetta er svona, þú veist. Þú varst í númer 1 og það kom svona ógeðslega feitt fólk og var að éta bara endalaust. Og svo sá það þig og var að elta þig og reyna að éta þig líka og eitthvað, þetta er svona, eitthvað. What? Ungstallið. Já, þetta feita það er alltaf að borða, sko. Og aldrei nóg að þið. What the heli? Új.
Gaur, er þetta Megamind eða? Jó, sleikjú! Get ég gert eitthvað með það? Jó! Ok. Bíddu! Oh my... Þú fucking... Nei, Kitty! Hann tók þig. Kitty, what? Gaur! the heck? Af hverju er einhver kona bara eitthvað, þú veist, eitthvað... Af því þeir vilja drepa okkur og ég veit ekki, þeir eru mikið welcome hana, sko. Hvað meinaru? Ok, núna ætlum við að slaka á. Við ætlum að sjá hvað gerist, Kitty. Já, já. Það er frábært. Hvert erum við að fokki fara, maður? Oj, oj! Hvað er að gera? Hvað er að gera? Opna þetta! Opna þetta! Robbi! Við getum ekki báðir opnað þetta. Hvað er það að gera? Ekki hugmynd. Varstu að reyna að toga í það? Það er bara eitt handfang, Kitty. Já, þetta er örugglega sama skúffan eða eitthvað. Líktu frekar bíddu, líktu... Það er ekkert meira en þetta. Ekki nema að þú veist. Bíddu. Ekki nema að þú vilt opna þetta hérna. Kitty, slaka á. Hvernig? Sjáum bara hvað hann gerir, Hún er bara eitthvað... Ó, nei. Robbi! Ég veit... Ok, við þurfum að choppa sko, það þýðir ekki bara eitthvað, þú veist. Ok, já. Þegar hún fer í skúffuna og löpum út þar sem hún kom. Alright. Ég var að hugsa að toga sko. Ekki toga hvað? Fara hann í skúffuna? Já, sástu ekki hvað ég var að gera? Við getum að fara hann í skúffuna, við förum, ef hún lokar ekki hurðinni, sjáðu, þá er að fara þangað, sérðu? Nei, hún lokar! Já. Sérðu, horfa á það. Ok. Nei! Gaur, hvað er Fuck! Hvað, má ég ekki hoppa eða? Hún heyrir í þér, þú heyrir hjartsláttinn, það ekki? Hvað hjartslátt? Þú ert að sníka, það er svona hjartsláttinn, þú heyrir það bara þegar þú er nálagt. Já, þú með ykkur Þú hugmynd. opna ykkur að helvíti skúffur, Kitty, maður. Nei, Það hjálpar. veitu, við kannski skrifum undir hennar skrifborð þegar hún lappar hana, Já. það ekki, hún sér ekkert að það niður. Nei, Kitty! Hvað er málið með þessa skúffu? Já, Kotti! Sníkaðu! Oh my god, Kitty. Ok, leiðum hún fyrir skúffuna og förum við undir skrifborðið hennar. Ok. Ok, go. Ok, nice. Ekki hreyfa þig. Hvað núna? Chillaðu. Chilla, hún er bara að sjá okkur. Nei, við erum undir skrifborðinu, maður. Sjá hvað hann er há þessi bitch. Það er ekki neitt. Sérðu? Hún er á okkur dekkjum eða eitthvað, what the hell? Já. Við erum að elta. Já, hún er að gera eitthvað. What the fuck? Úi. Geir. Ói! Er það böttin hennar?
Nei, þetta er starfsfólkið eða eitthvað. Er þetta starfsfólkið? Hver geta hellari hér, sko. Hei, það vantar en mynd. Ó já, það þýðir eitthvað. Ó, það er myndvel! Ó, fuck. við sjáum okkur. Býtu! Halló. Það er rautt! Það er rautt! Ó, við þurfum einhvern veginn að sníkja í gegn. Held ég. Ó, breytið hurðina, ok. Nei, ég held ekki. Ó, Robby. Já. Look at Já, me. let's go, let's go. Tökum þess að fokkin myndaðal úr sambandið með þér. Já. Stupid bitch. Get ég skotið hana? Nei. Já. Á, hérna. What the fuck? Hvað, ekki fara í... Erst þú að rafmagna vatnið, eða? Já. Ég get ráðið því. Já, ok. Af hverju ætti það sé? Skal ég að drepa hana? Bóttið. Ó. Tvítum fucking ljót maður. Skrif eitthvað með einni hendinni sinni, þetta er ógslegt. Hvað er næsta? Falleg maður. Oh fuck. Robby. Move! Ef að klifur upp hana... Ó já. Veitu, ok, býðum þannig til hún fer upp, þetta er stýr mig. Þú veist, ef þú kíkir eitthvað... Já, já. Það er núna. Hljótur. What the fuck? Nei. Hvernig sá hún okkur? Hún heyrði þér, úrlega. Já, getur það. Ok, hvað er 1-2 bara upp? Já, ok, ég kem svo. Niður! Þú veist, þú getur sníka hraðar. Ef þú heldur inn í kassa þegar þú ert að sníka. Þá fer hann hraðar. What? Kitty! Fuck! Já, dreipið mig. Ég ruglast að kassa og... Já, þú ert að íta á kassa. Rex. Þú ert að halda inn í kassa. Ok. Ég þarf ekkert að flýta mér, sko. Er það? Fucking bitch. Og ekki að fela okkur smá. Jú. Ok, býtu hérna. Ég ætla að kíka upp, ok? Okkur er ég að býða. Ok, move. Ekki núna, ekki núna, ekki núna.
Fucking ógeðslega maður. Já. Ok, prófa að fara upp. Ég að koma. Ég veit ekki alveg hvað að gera. Hún að fara að koma henni upp, sko. Hvað er hann bánsa? Ég held að það sé collectible í þessum leik. Bánsa? Já, með svona litli bánsar. Ah! Kitty! Oh Geir! my god, maður! What the fuck? Ah! Kitty! Why? Oh my god. Þetta liður. Ok, ef ég notið þú veist, hérna, reglífuna mína eða eitthvað, þá hef ég örugglega sloppið því, sko. Fljótur! Býtu? Og við sáum ekki. Úff! Ég bara að finna út í hvað það gera. Ó, við hefum örugglega að fara það sem við vorum að fara. Það er hola þar. Það sem hún dast. Já. Og það er bangsi hérna. Já, kollekta hann. Já, það kemur eitthvað hljóð. Já. Ég held að það sé fyrir eitthvað achievement, sko. Eða stamp, eða trophy. Eins og PlayStation-nölunum myndi segja, sko. Hvað er reglífum mín? Oh shit. Ó! Hún er að koma inn maður. Hlýtur að vera. Eða hvað? Droppa niður. Ég held það. Þegar við þurfum að komast í það. Veitu? Já, gefum boost. Hún áttur að fucking koma eftir okkur. Hún heyrir í okkur! Ah! Ó! Hún rakst í! Opnaði! Go, go, go! Let's go! Hún rakst í röri maður, fucking nölli. Jó, sér að sleikja á hana. Új, þetta er ógeðslegt geti. Sleikjó? Sleikjó hann. Sleikja á? Við erum í the dump right now. Af hverju myndið þið gera svona litla sleikja? Það er eitthvað fucked up. Óóóó, geti! Ok, ég ætla að skilja. Ég er með ljós... Ó. Erðu, já, takk. Takk fyrir þetta. Það er ekkert að bíða. Nei, þú verður bara að elda mig, sko. Já. Bíddu eftir mér. Ha, þú verður að vera með mér, sko. Nice and easy. Jæna. Býtu, það var eitthvað hérna. Hey! Kitty! Oh my god. Ég er fyrst. Ég er ekki með ljósið. Ok, býtu, leið mér að checka það einu.
Bless. Á hérna? Uh-oh, það er allt í þessu pöttu minn uppi, maður. What the fuck? Það kemst ekkert. Veitu. Jú, það eru hætt að vera ljósið, en ég þarf boost. Já, ok, ég er að koma. Byrju, gef mér fucking 2 ár Hvað? að lappa upp stigann, sko. Núna Hvað er boost? Núna vil ég fá boost frá þér. Hvað er Ég boostið? er búinn að gefa þér 2 boost. Hann á veggnum. Já, hérna. Gef mér boost. Boom! Fuck you! Já, get the hell out of Burtu here. með ykkur, ógeðingar. Svona. Let's go. Chop chop. Dum, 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 dum. Baram bam da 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 dum. Baram dum da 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 dum. Daram daram dum da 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 dum. Bam baram baram. Baram bam ba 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 bam. Og ísir er leðjuna, þetta er eitthvað ógeðslega matur eða eitthvað. Já, hérna er fucking vinnuhólkið. Svo á myndan. Gauður, þetta er ég alltaf dagar, sko. Gæri að horfa á sjónvarpið þarna eitthvað. Ég er hann að horfa á sjónvarpið. Hann er bara að horfa niður, sko. Það er í sleikjum. Bara þetta vonar að vara. Baram baram bam bam. Baram bam ba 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 bam. Step aside. Rubbish! Bolti. See ya! Þetta er sleikjar. Og það er eitthvað ógeð og onýrugla. Við þurfum að potta fél okkur. Já. The fuck? Á. Það er bara eitthvað fjöll af sleikju á mig, þetta er ógeðslegt. Oh fuck! Hvað? Ok, ég held að það var að detta á okkur eða eitthvað. Ég nefnir okkur. Akkur heldur þessu svo mikið að sleikja? Ég veit sko, þetta er eitthvað. Þú veist, er þetta fucking þar sem fólki borðar hérna eða? Eða þú veist, var það úrelt allt í einu eða? Ég veit sko. Hóttu. Já. Þetta er lík. Ah! Akkur Þessi ekki gæi það? er Þessi gæi er lifandi þarna sko. Nei, þarna sem er uppi. Já. Hann hreyfa sig. Hvað með gæinn í leiðinni? Nei, hann sýndi þér. Heldur hann druknaði í sleikja honum eða? Fekk sér of mikið. Overdósaði. Þú þurfir að ná í eitthvað. Já, Nei, eitthvað. slepptu. Nice. Já, er þetta vinnumennir? Held það. Þetta er líkin þeirra. Hey! Þú ert svo lang. What the? Ó, Dóstu? Nei, ok. svona. Halló?
What? Nei! Hvað gerðist? Heyrðu í mér. You lost connection. What the fuck? Nei. Ég misti ekkert connection. Nei. What the helly? Ég misti ekkert connection. Það gerist víst, það er alltaf mikið að vera að nota að vera að horfa á Gísla Martein eða eitthvað. Já. Erum að byrja upp nýtt eða? Nei. Þú klikkar. Kíkja hans á barnið eða? Waiting for your friend to proceed. Já, ég bara... Já, hérna. Svona. Ég kann ekkert að PlayStation. Hvað spilaðir Ghost of Yotei á? Nákvæmlega. Guður, shut the fuck up. Skjóttu. Ég fyrst. Já. Ég var að leyfa þér. Hei. Baram. Puzzle. Let's go. Giddy. Já. Hvað þú? Hérna, komdu. Ég komin einhverju undirgöng, sko. Ertu að fara tilbaka? Já, ég fór hana upp. Upp hvert? Gær. Já, þetta er örugglega fyrir seinna. Nú. Hvað? Nei, við þurfum tvö, hérna, plugg. Var ekkert þarna hægra megin, eða? Hvað er hérna líka? Var eitthvað hægra megin? Já. Ó! Hvað? Ég dó. What? Oh man. Já, við getum brotið hurð þarna hinum megin. Þannig við þurfum tvö svona... Sérðu, þetta hreyfir enna nálinn hennar frá ofan. En það hlýtur að stoppa... Já, getur... Nei. Hvað nál? Sérðu nálan þar uppi? Eða ynglana? Bíddu. Ég get klifrað. Já, klifraði. Já. Geturðu gripið þetta? Yes sir. Bíddu. Eða þarftu... Gær! Oh my god, það er svo kallt hérna en þeir hreyfa sig skringilega líka. Já, bara ekki með kjöt, já. Já. Ok. Let's go. See ya. Já, sko. Á! Og það myndaði hérna. Má sjá, kannski sé ég þig. Já. Sérðu mig? Já. Þarna. Ég tók þetta af. Já, ég sé þig. Hvað er núna? Gauir, ég þarf að kasta þessu hérna upp, veitu? Má sjá. Nær þú þessu, eða? Hvernig ég var að taka þetta með okkur? Þú... Hérna, skal ég grípa. Okkur get ég ekki hent þessu? Ég get ekki...
Var einhver annar takki til að henda? Já! Já! Þarna! Það er X. Nice. Það er X til þess að kasta. Ekki kassi. Ó, Boom! ok, hvor er ég að gera? Hægri eða vinstri? Já, angvæmt. So get they watch this. Boom! Oj, það er eitthvað hérna. Nei. Ljósleikjó. Oj! Fötter á það maður. Ó, já. Já. The fuck, sko. Skemmtilegt líf. Já. Nei, Kitty! Býtu, ég er bara að skoða. Það er kannski ég bánsi þarna eða eitthvað. Nei, það er ekkert hérna. Þarna, we're in business. Boost me up. Hey, þú Gauð! að grípa. Já. Gaur! What the fuck, maður? Á ég að gera þetta eða? Þarna. Leikurinn var eitthvað að fuckast. Ok, hvernig Oh, fokkarum við þetta? Ó, Nei, gæinn er kominn niður. er það samt? Er hann döður? Ó, what the f... Þetta er ápumann. Við þurfum að labba þarna, við þurfum að komast framhjá. Nei, pöttunar eru þarna alltaf. Nei, það er ljós í þessu. Þú ert með ljós. Þú ert með ljós. Þú ert með ljós. Kasta þessu upp. Ég treysti þér eiginlega ekki með ljósið, maður. Gríptu! Farðu að plattforma hana. Hvað plattform? Hérna. Það drífur ekki þar yfir, Kitty. Jú, prófaði. Gaur! Þú drífur ekkert svona upp, sko. Hann drífur ekki þann upp, klán. Víst! Já, hvað? Ég er að segja, þú nær ekki að kasta þessu þann yfir. Nó, ok. Told you, kid. Ok, hvert er það að fara með þetta? Told you, kid. Það hlýtur að vera. Á, hérna er þetta. Já. Já! Kasta þessu. Já, Hvað? og ljósið poppa allt í einu. Hvað sagði, kid? Býttu! Oh. Já, gaur. Gaur! Gaur. Gaur. Oh my... Það veit ekki fara þetta yfir. Gef mér, ég vil sitta líka eitt í. Jæja, hólaður. Gatti gatt. Já, lyftan. Húi. Og þú voru að halda inni. Já, er það. Þú voru að halda inni. Ég fekk trófi fyrir þetta. Hvað? Fyrir að segja hello, svona oft. Hello. Já, hvar var hérna? Ha. Þurfum að kasta eitthvað í einhverju körfu. Það er ekkert.
Hvað með? Dang it. Þá höldum við bara áfram. Hú! Hú! Hvað þessi leikurinn minnir mig óslega mikið á Nine myndina. Já. Hefurðu horft á hana? Nei. Veit hvað er samt? Hún er GAUR! Hvað? Ó, ég vissi ekki hvað platform hana. Ég ætlaði að hinga, sko. Ó, við getum gert það. Hvað er þarna? Eitthvað surprise? Collectible? Jó, Teddy Bear. Aha. Já. Ég er búinn á hann. Það var í miðunni. Hvað meinaru? Það er bara einn Teddy Bear fyrir, þú veist. Já. Svo fyrir ég ekki trófín út af ég eða eitthvað. Já, ég koppblokkaði. Það er svona bergmál hérna. Já. Þú veist, af hverju eru bækur og skjöl hérna, þú veist, bara eitthvað hérna niðri. Þú veist, við erum undir einhverju, sko. Og það eru bækur og skjöl hérna, sko. Já. Þetta er weird. Hérna? What? Það er hurð hérna, geti. Hvar? Já. Gauð. Tjapp. Ég get ekki hoppa þegar ég... What? Hvað er myndalinn detektar þá? Ok, skúffur! Sorry, ég er að segja það. Já, þetta var, ég kann það alveg í hinleikunum. Það var bara ekki það sem við áttum að gera áðan með hérna á skrifstofunni, geti. Ég er alveg vann skrifstofunum, sko, fyrir leikjum ég haf svona control-room eða. Já, opnaði fyrir mig. Það er ekkert hægt. Hvað meinar? Þú átt að klifra upp það sem að ég fór, geti. Ég get það ekkert, það skýst tilbaka. Ha? Já. Rip maður, er þetta ekki að cool room? Hvað er? Ég sé myndalinn, sko. Eða varla. Þú ert að koma inn. Kottu upp. Hvernig? Kottu upp. Ég kemst ekkert upp. Hvað meinar þú? Opnaði bara helvitis. Hérna, tókaði þetta. Já, gjör svo vel. Já. Hann bróðar hana. Já, sjö. Já. Það er lefran uppi. Það geti klifrað einhvers staðar. Hvernig komst ég út á hann? Ég þarf að bústa upp. Þú komst út með því að þú veist, ekki verið í myndalinni. Eða ég var ekki í myndalinni. Já. Já, hvernig í fokkarum má ég hleypa þér inn? Ef myndalinn alltaf. Hey! Þú? Ég braut eitthvað. Býtu. Opnaði hurðina. Sorry. Opnaði hurðina. Hvaða hurð?
Ekki verið í myndalni, trúður. Lappaðu út úr herberginu. Hvað meinar Gæir! Hvað Fara út úr herberginu! meinar þið? Hvað herbergi? Hæ! Hvað er það að rýma? Hvað er það þér? Gæir! Hvað? Út úr herberginu. Rami, Já. ég er ekki að djóka. Gaur! Kitty! Viltu koma ekki, eða? Nei, Kitty! Ég býti. Það stendur, býti, sjáðu. Það stendur ekkert. Ég er að reyna að segja, býti. Ó, Ígæður, ég er búinn að finna Nei. út úr þessu, sko. Eina sem þetta gera er að lappa út af herbygginu og ekki verið í myndalni. Ég er að stríða þér, ég var að senda snap bara Akkur að senda snapp? af Little Nightmares. Þetta er mikilvægt. Æ, Ég var að senda snap með Little Nightmares. Kottu. Það stóð að vera... Kottu! Býti, maður, hvað er að mér? Oh my god. Hvað á? Þarna. Það stóð að við vorum komin 299 í fokkin snapstrík. Ég var bara eitthvað, Ha? Þú ert að grípa, Robby. Sorry. Oh my... Ok, nei. Leif mér að bústaði mig. Hvað má ekki aðeins stríða þér að? Jesus Christ. Já, ekki þegar kemur eitthvað svona, sko. Let go. Við tókum alla mynda að lúm, maður. We got this. Við veit, akkur var að segja þér voru með, hvað, 219? 299 strax snapstrík. Það er bara eitthvað glitch. Ég meina, ég var ekkert á móti því, sko. Þú fokkaði því senast upp, þannig að... Ég fokka ekki neinu. Jú, þú sendir ekkert í eitthvað 3 daga. Já, það skiptir engu máli. Já. Herru, nú getum við farið tilbaka fyrir því. Það var ekki... Já, og þar þetta... Byrju... What? Vorum við hérna aðan? Nei, það var annarkvæmt að fara til vinstri eða til hægri. Hvað er þá hérna? Getum við ítt þessari hurð eða? Nei. Hvað hljóður þetta? Oh shit, það er eitthvað að koma. Gællingin er komin. Oh, what? Hún er brjáluð. Oh, fuck. Hún er fucking pissed. Oops. Jæja. Herru, það er óvinnur hérna. Við skulum bara... Nei, við þurfum að fara niður. Uh-oh. Við erum tilbúin til að hlaupa ef hún kemur inn. Hérna! Ó, hérna. Við erum að elda hana með þér. Fuck. Halló? Nei! Gef mér pláss hérna. Ok, núna kemur eitthvað. Uh-oh. Hvað er hún að gera? Hún er örugglega ekki búin að fá það í svona fucking 50 ár, sko. Ok, sneak. What? Hvað var það? Ói, hún var að losa sig við líka með sinn. What the fuck? Ok. Eru við komið nýjan bíl, eða? Ha? Eru við komið nýjan bíl? Já, meinar, ói. Hvar eru dekkin? Það er ekki þennan. Kanski. Let's get the fuck out of here, man. Let's get the hell out of here. Og það er allt svona hallandi með þér, þetta er ógeðslegt. Já. Sleikjó. Herru, svo við fyrstum með hann að sleikja á eða? Nei. Hei! Hei! Nei!
Nei, Kiddi. Fucking mango, maður. Hvað respawnar eiginlega hana? Hægt að setjast á konti. Ég er bara enda pirraður út í. Nú er það. Hérna, leiddu mig bara. Nei. Jú. Gaur. Þú ert með pláss þarna fucking vinstra, hægra megin, Kiddi. What the fuck? Það er eitthvað hei, neitt. Hey. Hei. Hei. Halló. Halló. Ah. What the fuck? Új. Gúmmilaði. Ó. Move. Ok. Það er eitthvað inn í rörinu, maður. Þetta var eitthvað þeng, sko. Ó. Nei, vil ég slekta þetta. Ó nei, þetta er hún. Bústaði mig! Og þú eru að grípa hann, Abbi. Já, ég var bara að stríða þar á hann. Move! Go. Klifra! Hoppa! Ói. Slæta! Já! Fuck! Uh-oh. Inn! Ljótur! Oh. Fucking bitch. See ya. Þú sleggja. Geir! What the fuck? Geir! Hvert hefur að fara? Fel okkur. Feldu. Hleyptu mér inn. Nei, þú varst að blokka mig, Kiddi. Hvernig var ég að blokka þig? Þú varst fyrir. Ég var ekkert að blokka neitt. Við erum að taka lyftuna aftur. Inn! Oh my. Þetta er svona fucking konguló, sko. Ok, hvað er fokkan að gera? Klifra það? Hún getur klifrað þannig held ég. Nei, ekki klifrað held ég. Nei, hún sérði, Kiddi! Þú ert að vera hinum einn. Ó, við erum að fara undir hann að vinstra megin. Já, kannski já. Já, tökum lyftuna. Gaur. Oh. Új, maður. Ógeð. Come to get him and say hey right now. Hvað fucking metal er þetta? Holy shit. What the hell? Sleikja fyrir Já, lesta steinar. Teinar, meint ég. Já. Tjú-tjú! Hey, þú ert ekstra þyngd, sko. Það er hjálp mér að Ég laði. það voru að íta aðeins meir. Hold up. Let me cook. Halló.
með þig. Bíddu. Nei, já. Bíddu. Við breytum stefnu eða ekki eða? Akkur myndum við þurfa að fara að hinga? Ó, bíddu. Já, ok, hvað er núna? Ég var að breyta, þannig við getum... En okkur getum við ekki tekið þetta reypi alls samt? Það er spurning. Bíddu. Nei, við komumst ekkert... Bíddu. Gaur, upp með þig! Oh my... Það getur ekki. Það hlýtur að vera. Hvað er þetta reypi samt? Getur þú bústa með þetta? Nei. Ok. Já, við finnum undir því það. Já. Halló, síkinett. Robbi! Ah! Oh, what the f... Hey! Ok. Hvað er eitthvað hana? Sleikjó, nei. Nei. Eða ekki að hann sé bangsi ekki staðar fallið í. Nei, ekki. Hjálpaði mér. Allt og þungt núna, sko. Hvað gera við þessa sleikjó? Það er, já, við þurftum plattform, sko. Það var ekkert í fucking... Það var ekkert í skálinni, sko. Svoleiðis. Já. Talaði við mig, sko. Herru, höfum að reyna, ég fæ að hoppa upp. Já. Ekki verið undan þér. Hei. One. Já, ok, hoppa. Það voru að koma með mér. Scott face. Uh-oh. Okay, don't fucking move a muscle, sko. Það er eins og einhver Martian úr hérna Martian myndunum. Já. Já, með fucking, þú veist, háræðan er eins og heilinn á þeim. Nei. Hey. Þetta eru bara fucking, þetta er bara tyggjó. Gaur. Okay. Hold up. Let me cook. Kotti. Hún er að koma. Kotti! Ó nei, hún heyrði okkur. Inn. Ég kynnti. Nei! Mango! Náði. Sprintað inn. Notaði fucking þarna. Bruh. Leið mér að fara fyrst, ég kann að sprinta. Ok. Ó nei! Áfram með þig! Yes, slapp. Holy fuck! Ok, fljótur! Ó, hún er að koma! Ok. Áfram með. Ó nei. Ó, fuck! Upp á stólinn! Ok. Fældi. Slide! What? Það eru tvær. Var hann ekki... Leave us alone, maður. Við erum bara fucking children. Nei, það var svo epic inni. Robbi! Hvað? Ég ekki neitt. Þú ert fyrir! Nei! Hvað ertu að tala um? Jú. Move! Kitty! Ég kemst ekki upp! Fljótur, hún er að koma! Ég kemst ekki upp. Ég bý bara eftir. Já. Upp með þig. Upp! Ok, go. Double time. Slide. Jump. What the fuck?
Hvað var Jump. þetta? Jump. Þetta er bullshit. Ég er fyrst. Já, já. Let me in. Gauir! Jump. Þú rapar bara. Double time. Slide. Slide. Og svo, jump. Jump. Hei, ég trúi ekki. Oh my god. Ég sver, ég greip. Það er nú ég fyrst. Oh. Geti hún að koma? Hún er ekkert að koma. Slide. Rólegur. Okay, double time. Double Slide. Jump. Jump. Já, jump. Já, hvernig? Boom. Yes, þetta niður, bitch. Ah, grítið. Inn. Það er ekki ennþá hætt, maður. Oh my god. Move. Oh my god, oh my god, oh my god. Get it. Okay. Ó já, boom, já. Kremjum hana. Boom. Easy. Boom. Hvað get blóð? Fuck you, bitch. Yeah. Yes. Double time. Double time. Slide. Jump. Jump. Já, nú get ég slaka á. Yes, sir. Það er málverkana, Kíkjum að svo. Slide. Slide. Jump. Herru. Ó, það er svo mikið hérna. Það eru þrjár hurðar sem við getum farið inn um. Þessi og hinn. Það er bangsi hérna. Já, það er bangsi hérna. Let's go. Boom. Jó, það er speilina. Byrju, ekki fara í hann. Það er herbyggja hérna fremst. Já. Double time. Slide. Jump. Jump. Veitu hvað? Ha? Nei, ok, þetta er bara... Ok. Eitthvað hérna? Nei. Vill ekki. Skúfa, Stamp. Svo að bangsi í hinu herbygginu, það var ekkert meira. Og einhverju kjólar. Ok, ég er að koma. Let's go! New portal. Hvað? Ég get ekki snert speilin. Já, þú voru að koma, þú veist, þú voru að koma með mér. Já, en þú greist sér, þú getur gripið í speilin, ég get... Byrju! Yes! Ætlar að vera inni eða úti? What the fuck? Hvað? Pabbi, þú veist, það er myndaðalana, við verum blokkskilur. Já. Það er myndaðal niðri, pabbi á með fengið auka sitt. Alveg að myndaðalni. Gauir, djúlega þetta er fucking creepy. Hvað? Þú veist ekki að? Það er að segja Gíslaberg á það, þá var það. Já, það. Hvernig var hótel? Ég hélt að það er að gista í. Já.
En ég ætla að pissa líka. Já. Hvað, sóttir hann í Keflavík? Nei, bara inn í Hafnarfirði. Ég hélt hann alltaf að gista í eða. Já. Já, ég mjútaði sjónvarpið. Já, það er ég bara... Það er ekki hægt að hafa sjónvarpið heima. Við erum með svona síma, eitthvað aflöglega. Og það stanslaust stoppar. Og andar poppar upp aftur ef þú ert að endurræsa það. Já. Það var að fara með, þú veist, spil eða eitthvað. Já. Þannig að ég... Já, maður var ekki frétt, maður var ekki sjónvarp, maður var bara á sjónvarp. Það er það. Ef þú kveikar á hljóðinu þá ýtir þú bara á takkan. Já, ég veit það. Já. Hvað ert að kjamsa á, drengur? Snakk. Snack. Já. Ok. Salsasnakk. Og bjór. Og bjór, of course. Í, maður. Það saman. Herru, snert spil. Það er besti í heimi, sko. Akkur get ég ekki snert speilin? Come here, boy. Boom. Ég er protagonist, sko. Já, ég er bara í þínum heimi. Já. Sjá, boom! Brítan. Ha, hvað er ég? Uh-oh. Robby? Boom, Gaur! let's go, ég er með alltaf epic entrance. Gauð, þú rótaði mig. Ó, þú nei. ert stelpa. Þú ert eitthvað að fara að fucking drepa mig. Þinn karakter. Óóóó. Nei, ég bara elska þig. Sko. Já. Thank you, kid. Já. I Herru, needed that. kíkjum aðeins á mappi. Já, ok, já, við erum Já, hér. einmitt, já. Þú veist alveg hvað er í gangi. Já, Ok. herru. Kíkjum aðeins hérna. Ég er með Nei. mappi. Herruðu! Þetta er vinur okkar. Þetta er úr hinuleikunum. Come here, boy. Let's go. Inn. Nei, herru. Já, við erum ekki nógu litlir. Hann er shiny. Nefnilega, þeir eru svo sætir. Sko þarna reyndar í fyrsta leiknum, Já. þá verður aðal karakterinn, hann fær þessa átveiki og étur svona gæja. Og verður evil. Ó. Við vorum að lemja eða eitthvað. Þetta er gamla soundtrackið. Já, það. Þetta er soundtrackið þeirra. Að sjá. Ó. Ó, hann er að hjálpa okkur. Ó, hann er uppi. Já, hann er að íta ykkur upp. Ó. Haha. Geturðu skotið þarna fyrir rottuna? Geturðu skotið glerið hjá rottunni? Nei. Kemur ekkert. Halló? Ó, hérna. Tókaði. The fuck? Akkur allir að hengja sig? Getur útskýrt það, Robby, eða?
kveikir. Nei! Gaur. Oh my. Vel gert. Vel gert. Gaur, Ég- shut ég- the f... Ég er komin upp maður. Let's go. Já, já. Þetta er að koma. Já, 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 ég er að koma. Já. Ertu döður? Já. Gaur, ég þarf að byrja við hérna. Oh my god. Gaur, mér er bróðslega mikið að horfa á Harry Potter right now, sko. Harry Potter? Já. Yes, ég fann Teddy Bear. Hvað ertu, fórstu vinstri, eða? Ég braut gluggan hana. Já. Hvað er hérna í fucking closetinu, sér þetta? Hvað er þetta? Ó, þetta er Rubber Ducky. Já, what the fuck? Oj. Veitum við þið. Við erum að elta hann. Við þurfum að finna eitthvað power. Fórstu til vinstri, eða? Hérna. Eða þú veist, kíktur til vinstri. Jú, það vantar power þar. Já, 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 já. Oj. Hvað er hérna onni maður? Hvað dúkka? Já. Það er eins og fucking dúkkan sem vorum að fucking skilmast. Lemdi. Rubbish! Hey, let's go. Thank you, sir. Já, What the fuck? hann er vinnur okkar. Thank you, thank you. Ok, nice. Alright. Dun, dun, dun. Er einhver að horfa á TikTok í max volume eða? Blazing wake me up and it's trying to be like no. Er einhver að horfa á TikTok í max volume eða? Hvað heyrðist svona mikið að? Já, við erum ekkert á Discord, þú veist. Discord er með eitthvað svona compression, þú veist, sem eyðir bakgrunnshljóð. Já, eyðir, þú veist, bakgrunnshljóð eða eitthvað. Það er ekki þannig í PlayStation, sko. Þannig að þú veist. Víst að ég er með PlayStation, eða ég er að spila PlayStation. Þá er ekkert svona background compression, eða remove background. Ó, vassljós. Fannstu? Já! What? Ok. Gaur! Slaka á maður. Kveiktu ljósið, please. Þetta er creepy. Ok. Gaur, má ég fá vasaljós eða? Ég kann ekki að droppa þig. Kveikt á því, trúður. Já, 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 já. Og hætt að hlaupa eins og einhver mango hérna. Voru ekki að vera svona ör með ljósið. Oh. Það líst ekkert á þetta, sko. Hvað fucking dúkkur hérna. Hvað þau? Nei, hérna. Halló. Ó, við þurfum að fara hérna eitthvað og kveikja á okkur. Já, það vantar rafmagn. Já. Halló. Oh my god. Új, maður. Við erum cooked, sko.
We are cooked. Is it love? Is it big now? Is it... Hei, og hérna er vasaljósið þitt. Ó, það er kód. Tveir hvítir, tveir svartir. Já. Eitt hvítur, eitt svartur, eitt hvítur, eitt svartur, hvítur. Þetta voru binary. 00, 11, 01, 01, 0110. Ok, nerd. Það eru lemdið hérna. Halló. Lemdu. Hvernig kveikir á vasaljósin? Ég er að reyna að fyrir. Þú ítir á R3. Já, nice. Ok. Þú voru að hitta. Já, sér skuggaðinn. Já, þetta er creepy. Ég þarf að hitta með... Ok. Ok. 1 0 0 Hæ? Ok, öfugt þá. Já. Tilbúinn. Já. Ok. 0 0 1 1 Nei! Þú bokkaði þessu. Af hverju eru ljósin öfug með myndina? Oh my god. Það er púslið, maður. Get it right. Það er púslið. Það er púslið. Sweet. Boom! Getur við núna... Já, hvað er? Uh-oh. Oh! Gaur. Ó nei. Dúkkurnar, maður. Þeir fucking sluppu þetta fucking... Ég held við eigum að stoppa það með, vasaljósinu. Það hlýtur að vera. Getur verið. Power! Power! Litli er hrættur. What the hell? Ég get tókað hérna. Hjálpaðu mér. Það eru hinum megin. Hvar? Oh my god. Hvar? Ég sé ekki neitt. Þetta á ég að fara. Tókaðu. Hvar? Ok, Robby. Hvar? Shut the fuck up. Ok. Not funny, sko. Þú ert að eyðileggja my immersion, sko. Hérna. Og svona. Nei, af hverju? Ég held að það er plattform. Er þetta ekki plattform? Sem að hoppa á milli og upp. Jú, en þetta er ekkert aligned. Við þurfum að læna það rétt. Svona. Hvernig sástu það? Ertu nerd eða?
Já, ég er búinn að reikna þetta. Ég er með fucking formúlu. Python. Já, ég er búinn að kóða þetta strax, sko. The probability... Ah! Það dúkkaði hérna. The probability of Kitty Ó and nei, Robby það er eitthvað. completing... GAUR! Af hverju er þetta erfiðar að fucking Dark Souls? HOLY... Kitty, come on. GAUR! Þetta er svo fucking Cuphead að það commentators að spila Cuphead, sko. Þannig að game reviewers spila Cuphead, sko. Getið að bæða þetta klifra hérna upp og fara inn í hurðina. GAUR! Ok. Getið, ég fór upp. Ég veit ekki... Ha, fórstu Já, við? það er bouncy hérna. Yes. Ok, það var bara collectible. Ég fór upp. What the... Hvað? Það var bara fucking fluskur að detta. Hvað er þetta? Uppi. Hvað ert þú? Ég er að koma. Slá bakarið. Ég var þar. Fuck, maður. Það var keðjunni. Ó, það er bangsi. Nice. Fórstu inn hurðina? Ég er hérna hínum einn. Hvað er það? Það er svolítið inn í hurðinni hérna. Ah! Hvað? Ég dó. Ég reyndi að fucking hoppa á reipið. Gaur, hvað ertu? Ég er hérna. Hvert fórstu þið þarna? Ég reyndi að hoppa á reipið. Hvað er eitthvað hérna inni? Hvað er hann hinum einn? Bangsi. Og ég átt búinn að ná honum. Ég ætla að sjá þegar ég dó. Ha? Ok. Ætt. Bara færa þá, já. Það er eitthvað hérna inni. Já, ég heyrði eitthvað þegar ég kom inn, sko. Új. Það er tennur hérna við maður. Ég þarf örugglega að bústa þér. Yes, sir. Ok, Kitty. The fuck? Á, stigi. Ó, það er stíð Já, hérna niðri. Veitu? Ég var fráfram með það. Þetta er creepy maður. Ég ætla ekki áfram. Veitu, nei, Kitty, ekki splira upp. Ó, það er hérna lill kall hérna sem hjálpar. Oh my. Ok, ekki koma upp. Nú. You do not want to see this. Ó, Bangsi. Bangsi. Það er gæi hérna líka, hann að vinnur okkar högst þar. Við eigum að safna þeim öllum saman hann að fyrir hjá eldinum, sko, og fáum trófjórum. Sérðu hann? Nei. Ég er farin í eitthvað tunnel, sko. Geti, ekki split up, man. Hvar ertu?
What Fórstu? the fuck? Kottu, hvar varstu? Nei, Hvar Kitty, kottu? Kitty, kottu til mín. Það er, þú ert Ha? að skjóta með bóðanum. Á, hvað ertu? Þú er niður stigan. Kottu. Ok, ég er á leiðinni. Það er langt í mig. Ha, hvað meinar þú? Ég fór smá á ævintýri. Þú ert að sýna mér hvar. Já, já, ég sýnir. Það er öður hérna. Þarna. Þarna! Hvað? Hann kom. Hvað kom? Litli hann að nómkallinn hana. Já, Hvert fórstu? til Hinga. vinstri. Hérna, meinar. Þetta er til hægri, Kitty. Hvað sagði ég? Vinstri. Já, þetta var til vinstri. Ó, Nú, secret! já. Við fengum, þetta krúsa. Bangsi. Þetta var líka í hinu leiknum, þannig að hlaupa á píanói. Já, það. Heldur ekki að spila eitthvað með þessu, eða? Býtu? Ó! Við, koma. Býtu? Gær! Ó! Kitty, ekki mango. Þú ert ekki að fara að spila neitt með þessu. Kottu maður. Það er ekkert annað. Þú erum að tilbaka. Nei, býtu, ha? Á bangsaninni. Hvert er þá að fara? Hérna? Já, Jóm. Follow me, boy. ég sé hvar við erum að fara. Þú Ég er alltaf sé með, þetta. ég er með kortið. Leð mér! Leð mér! Ó! Boom, let's go! Ég reyni þetta, Kitty. Það er hérna, Ég er með kortið. það er hérna uppi, Kitty. Já, þegið. Ég var hann að unda þér, sko. Ég sá það ekkert. Þú varst eitthvað, Það segja chat eða ekki, sko. Þú varst Enga eitthvað, hugmynd, sko. ég ætla niður stigan. Já, ég fann Gnome. You're welcome. Ég fann nám. Ég ekki að spara batterið, Kitty, á vasaljósinu. Það er Ó, ekkert batteri í þessum heimi. Það er eitthvað hérna. Ó. Ókei. Æ! Ó. Æ! Nei, byrju! Lenda. Upsh. Ok, við erum bara að berjast í eitthvað svona gæja. Jöp. Lykill! Hvað er líkill? Ó, Ó, hérna. hann er hann. Hann drafar mann. Új, erum við á skip? Nei, við erum bara úti. Það lítur þannig út. Robby? Nei, disconnect. Nei. Þú vilt alltaf laggandi, sko. Oh my god.
Ég sé þess að þetta lagga, þannig að... Já. Þetta gerist líka í tölvunni stundum, sko. Í Tölvunni? Þú veist, ég er að PC-tölunni. spila... Já. Þú veist, ég er að spila Deadlock, skilurðu? Og þú veist, það er bara eitthvað svona 10 sekúndna lag. Og svo bara kickast þeim aftur inn, sko. Já, ok. Það er ótrúlega böggandi. Og þú veist, þetta er svona high tense leikur. Já, Og þú veist, hver sekúnda skiptir máli. það er mitt. Og stundum gerist það sem ég lagga út þegar, þú veist, ég er svona akkurat að genka á gæja. Já, Þú veist, ég er, þú veist, hérna, catch hann, þú veist, hérna, off guard. já. Og svo, nei, ég lagga. Ja, frábært. Og þá kemur þetta HALLÓ! Gaur, ég lami borðið mitt út af því, sko. Það er svo fucking buggaði maður. Þú veist. Það er bara... bara ok, shit, já, ok, ég er að vinna. Nei, lag er við þurfum að balansa leikina aðeins, sko. Það er alltaf góður. Gaur, oh my god. Hate that shit, sko. Það böggar því. Laggi. Já, ég þarf að finna út ég þarf að fikta eins í fucking wifi hans pappa, sko. Ekki þú á Wi-Fi, nei. Jú. Ha, voru að fá snúru, maður. Já, pappi vill það ekki. Ha? Nei. Hoppa inn. Hér er það að hoppa inn. The fuck? Já, þetta er þarna flautan. Ha? Veitu, Sér ekki? opnaði fyrir mig. Já. Þú erum að henda kól inn. Ekki pressa, já, þetta er þessu. Kobi. Æ, og flautaði. Veitu, meira. Meira? Ekki of mikið. Þú er now in the red. Ekki? Nei, það er ekki svo mikið. Bíðu. Boom! Hörru, ég sé. Þú voru að hjálpa mér. Ég held að þú varst bara að koma, sko. Já, ok. Bíðu. Hörðu, secret! Secret. Secret room. Let's go. Secret tunnel. Secret tunnel. Mási. Já, Yes, Mér datt það í sir. hug. já. Mér datt það í hug. Být eftir mér, maður. Farið bara. Rah. Bæ. What the f... Já, Rabbi. Ó, nei. Oh! Okay. Gaur, hvar erum við? Við erum úti. Og ég er eitthvað karneval, maður. Ó. Hefurðu farið í svona trúðasjó? Nei, reyndar ekki, ég hef prófað. Ég hef farið, hvað, einsinni? Grípið það. Nei, ekki creepy. Okay. Ó, lykill. What? Uh-oh.
Hann að labba eitthvað. Hvað hann að gera? Halló? Eigum við að fara í karnevalið eða? Ég held við þurfum að fara upp, sko. Nei. Við kveiktum ljósið með það, því það eitthvað. Getur verið. Ó, örugglega hérna. Nei. Geir, what the fuck? Ó, bíddu. Ég þarf að skjóta. Nice. Já, það er bara svo ósíkjart, skilur, af því að, þú veist, alla aðra staðar og getur ekki að marka skeggs eða eitthvað. Guðarber. Það er ekki svo. What the fuck? Hvað þessi fucking stólar bæðir? Hver tilgangurinn á þessu herbyggi? Fucking Joker hérna, sko. Halló. Boost. Hey. See ya. Hey. Help me. Help me. Ég var að íta þessu eða? Já, Toga það? Já. Já, eða íta. Jú, íta. Lykillinn. What the fuck? Er annar líkill þarna? Hann var, það er ekki. Ó. Oh, shit, það er eitthvað kominn. Kíkjum að. Oh my god. Já, þú meinar. Það er að taka... Geturðu lama á? Nei. Nei. Þegar það er að koma eftir okkur eða eitthvað. Hlýtur að vera. Oh my... Hua! Oj! Okay, för det. Oh, Fuck. oj, Oh. han är redan. Það er gæi hana. Ja. Uh-oh. Það lítur út eins og fight. Já! Ó, guð. Nei! Robbi! Líka menn hans fór á mig maður. Ég ætla að lemja hann. Robbi! Þú var að skjóta ég skýt hausinn og þú lemur hausinn. Ég fatt að takk. Já, já. Þú varst ógeðslega nálægt í að deyja bæði og ekki þið. Það er það. Já, næstu búin að næður. Ég bjargaði mér, sko. Já! Þú elda mig, maður! Gauð!
Ok. Come on, Ravi. Come on, Ravi. Ok. Ertu með hafara tilbúinn? En það elti mig. Halló. Ah! Búm. Kill the head, the body dies. Hvað líka? Ah! Sáttan! Uh-oh. 13. Ok, hvað er? Hvað byrði? What the fuck? Hvað er það? Hvað í fokkanum getur þetta verið? Hvað? Er þetta fílar? Nei, þetta eru fat motherfuckers. What? Hvað í fokkanum er þetta? Bara feitir gæjar. The Human Centipede. Nei, ok. Það er bara spik feitir. Fucking fat fucks. Svona er fólkið, það er svona. Það lítur svona út. Já, ok. Þeir eru fangar eða? Nei, þetta er bara eitthvað ófriski viðbjöður. Þeir eru góðir? Nei. Nú, nei. Já, þetta er svona eitthvað svipað á þarna. Þú veist, ef þeir sjá okkur eða eitthvað, eða taka eftir okkur, það reynar að éta okkur eða eitthvað. Alltaf að fucking borða. Það verður að passa ykkur að þessari stund er alltaf á brjóstunum út í lauk. See ya. Það var eitt svona karneval eða svona tífólí svona trúðatífólí í Kópavoginum. Já. Þú veist, og það var bara fullt af einhverjum fólki bara eitthvað, þú veist, að sefla sér eitthvað og eitthvað þannig. Ég man ekki, þú veist, það var einhver svona sirkus. Það var eitthvað svona, Já, mennur. eitthvað, þú veist, eitthvað sirkus Íslands eða eitthvað, ég man það ekki. Ég var mjög ungur. Hey, move! Hvað gerist? Hann greip mig! Já, þeir eru að fucking éta þig. Gaur! Hvar, gerðu það? Hérna er meginn. Ég sniffaði rassinn á honum og hann bara... Já. Passaðu þig. Ok. En hvert er að fara? Við erum að tóka hérna. Já, náttúrulega ég byrja að éta þetta eða eitthvað. Já. Það er dóarna bobbing for apples eða eitthvað drukk. Hann var að fucking borða gúmmíboltana í vatninu, sko. Bara... Hérna, þá var að éta. Já, nákvæmlega. Já, hana, úi, það eru að stuffing. Þetta er svipað að var í fyrsta eitthvað, þeir eru bara að tróða í sig.
fucking nasty. Heldur að maturinn sé að gera það svona veika? Ég veit það ekki. Gæti alveg verið. Eða Ó, heldur þeir að þeir eru að bara... fucking, sérðu þeir eru að fucking... AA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 A
Og lemjan. Hei, sérðu þessu gæja? Dauður. Rabbi. Já. Hvað er það að gera? Bara já. Gauður hérna. Hvað? Þeir með bindi yfir augun sín, eins og þú veist, svona pinjata. Já. I want candy. Já, tímul með þar. Oh fuck! Oh my god. Hann horfði á mig. Hvað þið? The fuck out of here. Hérna. Inn í fucking sirkusin. Gauður, what the hell? Jó, við erum að kasta. Jó, eða skjóti í það. Game bitch. Það fucking drukknar. Það er einhver lás að það búið að opna eitthvað lás. What? Uh-oh. Þú döður? Nei. Nice. Uh-oh. Oh shit! What the? Ha? Vá, hvað er mikið af þeim? Ég held við þurfum að hlaupa. Heldur það? Það er alltaf margir sko. Ok. Uh-oh. We need to do. Jú, er það ekki? Við þurfum að bara bolta niður sko. Ok. Come on. Go. Nei. Ha? Hvernig eigum við að drepa þessa gæja? Leið mér að horfa undan. Ok. Þetta er ekki hægt. Hvað? Hvað er ég að gera? Ok, við, hvað er einn fyrir bara? Ha, 1, 2. Prófa þú að fara undan mér og Okkur. byrja að labba. Við þurfum að sníka. Auðvitað. Góði. Veitu, ha? Við þurfum að sníka í gegnum þetta. Þeir eru sofandi, skilur. Auðvitað. En ef þeir vakna, þá þurfum við að fucking spretta. Ó. Sérðu gæjaði í fucking Já. Fuck.
þetta að gera? Ó, það eru ljós. Veitu? Far þú upp. Ok. Ha? Þetta er bara inn í sama herbyggja aftur, sko. Oh, what? Það hlýtur ok. að... Hvað er þetta? Ok, verð þú hér. Af hverju? Og þegar þetta snúningsdæmi gerir örugglega eitthvað, sko. Prófa að snúa þig. Ég er að því. Ó, það er ljósin uppi. Fannstu það? Nei. Já, ég kom með það. Ágræns. Ég ætla að kasta það yfir. Nei, ha? Af hverju? Ég næ ekki að koma þetta með mér. Ó. Kannski virkar núna útvarpið. Já, já, já. Jöp. Wow. Já. Nei, The hell? tilbaka. Þarna. Já, ég þarf að halda... Veitu. Veitu hvað núna? Veitu, halda því bara. Já. Veitu. Halda því. Nei, það er ekkert hérna megin. Ha, er ekkert að gerast frá mig? Nei. Kannski að fara eitthvað aðra rás, veitu? Nei, ég held ekki, sko. Ég held að það sé bara ein rás. What does that mean? Oh, Oi! Let's go. That's cool. Let's go! See ya. What the fuck? Já, þetta er svona eins og Já. skerinn í tvennt. Það var actually drepinn eða eitthvað. Já. Með þessari fucking sök, holy fuck. Eitthvað að tóa hann í sundur, það getur verið, ég veit ekki. Men það eru dekkina. Jó. Hlýtur að vera.
Já, já. Já, ok. Herðu, Ó. Ó, bússi. þessi gæla. Þetta er úr fyrsta leiknum. Hvað er Þú gæla? dóst! Þú dóst við þetta! Já, með því að stíga ofan á það. Ekki stíga ofan á það. Þetta er vonda gælan úr fyrsta leiknum. Veitu? Nei! Ó, ok. Veitu? En þú skýtur þetta. Nei, ok. Já? Ekkert. Bara önnur flaska. Oh, what the? What? Okay. What the hell? What the hell? Okay. Wait for my signal, okay? En betur, hvað ef við getum náð henni af styttunni? Þá. Ég held að það sé ekki hægt. Ég held að það bara make ekki sense. Betur? Ok, ég skal bara leiða þér. Ég skal bara leiða þér. Takk, kid. Góður. Oh my god. Ekki bollar. Býttu, kiddi. Það er trophy, ég segir það sko. Góður. Svona maður að gera? Nei, ok. Hvað núna? Prófa að stíga hana? Nei. Gauður. Ég veit ekki með það. Býttu. Ég veit ekki með það. Býttu. Hvað er planið hérna? Við langar í þessa styttu, býttu. Þú nærð ekki í þessa styttu. Það var bara droppinni. Það var að kasta henni. Oh my. Kasta í það. Skjó! Ó, Sérðu það? Hálaðu það. Gauður! Og hvað núna? Já, glimti. Ó. Geturðu skotið hann? Gæjan? Nei, ég held að lokka bara á. Ég held að lokka bara á dúkkuna, sko. Nei. Já, þetta var waste of time. Ó. Hvað er hann að gera? Já, hann er með vasaljós. Eða eitthvað. Ég er með vasaljós. Új. Hei, Hvað? litli kallinn er hérna. Hann er hérna. Æ, hérna inni. Já. Þú ekki ná honum? Já. Ég held ekki.
Ekki nema við gefum honum, þú veist. Eitthvað. Nei. Nei. Halló. Það verður fastir. Hvað í fokk erum að gera? Við þurfum okkur lítið gæðin, sko. Nei, hérna, ég held ég veit hvað ég gera. Gaur. Oh my god. Þú opnaði skúfuna eða? Nei. Þetta er bara eitthvað herbyggi. What the fuck? Gaur, þú vilt vera að sníka hérna sko? Já, joke. Hann er auðvitað blindur. Já. Gaur, þetta er ekki pinata, dumbass. What the hell? What Prófa the að lemja hell? það. Nei. Oh! Oh. Já, hann, byrju. Hann áttur að berja þetta fyrir okkur. Hvernig gættur í þetta í hug? Það kom upp eitthvað press to call. Oh, skjótt þetta hér. Hei, jó. Nei, þú tapaðir. Þú tapa ég. Þú veist ekki nógu fljótur að skjóta það. Gaur, hann lokkar ekki nógu hratt. Oh. What? Oh my. Hva? Nei, já, þú mátt skjóta bara hana litlu kallana. Já, þessa. Ég sé þetta ekki. Á, þarna. Ég þarf að snær. Já. Bara litlu gæðina. Já, bara ekki þennan. Já. What? Nei. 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 Já. Ég Nei! sé þetta ekki nógu vel, sko. Já. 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 Nei. Já. Já. Nei. Búhúm! Boom. Eins og þeir séu eitthvað vondigæðinir, þetta eru þannig litlu sætigæðinir. Fucking ass. Vann ég eitthvað? Ég fekk trófí. Ah, Thank you, kid. ég er svo vel.
Við þurfum að fara niður á það, en... Oh! Já, nei takk. Allar hann í röð. Þetta... Nei, Kitty. Hvað ertu að gera? Labba. Hver? Áfram. Við erum að fara niður. Ég held að við erum ekki að fara niður, sko. Ó, ég held ég kveikt okkur cutscene, sko. Ha? Já, ég er að fara í... Ég er að býta þér. En byrju, við gáttum að fara niður, getur komið tilbaka? Ég get það ekki, ég er fastur hérna. Ég er fastur ykkur cutscene að býta þér. Nei, það var eitthvað auka niður í það. Prófa þú bara. Prófa að deyja. Já, hana. Fyrir cutscene? Já. Þú sér það. Já, en eigum við þá ekki að fara niður fyrst? Sér það er eitthvað það niðri? Jú, fyrir niður. Mistum við af einhverju, kannski? Nú veit ég ekki hvort að þetta sé rétta leiðin. Oh man. Nú veit ég ekki. Það hitt, jú, ok, þetta er örugglega auka dæmið. Það er bangsa hérna. Já, meinar. Það hlýtur á auka dæmið. Já. Nei! Já, ég skil. Jó. Það er illa að pissa. Ok. Já. Bublusána, þú veist, það er bara, hvaða sána er ekki til? Hver andskotinn? Snjó, Gör, get the hell out of here, sko. Það ekki, það er bara... Það var að trýta eitthvað vel. Æ, tjapp. Hei, þú. Hei, ég er vín í ölgerinni. Eitt bjór á leiðinni. Halló, tjapp. Já. Gott að fá eitt svona.
outro. Getur þetta að reyna að íðalega fucking hérna headphone-um mín. Smá. Ég ætla að klára að opna pakka hérna eins real quick. Já. Opnaði pakkan eina. Og senda. Veistu góðan NT á hann eða? Tveggjastundi. Já. Binni Ég á náði shiny. No, oh shit. Hann þarf að læra að karta. Já, ég kendi honum trikki hann var kannski ekki að nota það. Nei. Við erum bara að karta eitthvað willy-nilly, sko. Veistu hvort að Binni sé að mæta í góð velda? Við þurfum að segja hann allavega. Ég get Er lofaði hann að að vinna? nei, ég get lofaði þess að hann er ekki að vera frá 10 til 6 sko. Eins og við verðum frá 10 til fucking 6. Já. Nei, gaur, ég horfði á hana í gær og í fyrra var ég að horfa á hvernig góð veld var í fyrra. Já, Og gæðirnir, þetta er poppið, þú veist, Daily Insights, já, Star Piece, Lucky Egg, öllu því og kveiktu síðan á Roro Time já, og voru bara með það yfir allan daginn og ef þú Já. fannst Galarian Bird þá notur þess að fara í bóltana og einmitt, þú veist, og þá er hringurinn gulur, skilur já, já. og þú veist, það var bara Já, einhver gæði sem Já, er hann alveg gulur bara. Það, já, shit. veist, það var einhver gæði sem hérna fekk eitthvað level 1 Bird 98 eitthvað einum far Bird, skilur Já, það. Já. Og svo einn gæði sem fekk alla birdana og þú veist, og í rauninni 2 birds í röð og 1 shiny. Jesus Christ. Þannig að ég held að það klikkað, sko. Og það sem ég hef mestar ágjörð er að þú veist, það verða, hvað, það verður hérna Darkrai Raid-in Já, eða hvað sem hann heitir og svo hann að Celestia, eða ekki, jú, Shadow. Jú, ég veit hvað það tala um hann að Cresselia, já. Cresselia, já, Já. Cresselia og Darkrai Hvað ertu með áhugjur af? er að, þú veist, ok, verður fólk, þú veist, niður í bæ Nei, ég held þau byrji örugglega Ég er alveg nokkuð vissum að þau munu byrja í kirkjugarðinum, sko. klukkan á 10. Já, Oh my god. já. Þú var að vakna 8 með þess bara. Já, the grind begins. 8 klukkutíma grænd maður. Það er rosalegt, sko. Svo líka bara, það var eitthvað eitt vídeo þar sem ég veit ekki alveg hvort þetta verður, þú veist, í Global Já, en, þú veist, á Nagasaki já, þá sko hvern einsta klukkutíma þá og þá í 2 mínútur þá spána bara Mighties og það var 15 mínútur. Nei, það var eitthvað í Nagasaki, Já, eitthvað þannig núna. dæmi. Já, Já, í ár. Shit. Ég veit ekki alveg hvort það sé, Oh shit. Ég veit ekki alveg hvort 2 mínútur. já, ég veit ekki alveg hvort það sé global, en þetta á hvernig það var í Nagasaki í ár. Já, Og og það var bara 2 mínútur bara Mighty að spána og allir voru bara, þú veist, að check á gæðina, shiny, nei, ok, check, shiny, nei, check, oh shiny, ok, catch, og er hann Shundo? Hann er fucking Shundo. úff. Það er þetta crazy, sko. En já, líkurnar að fá Shundo er 1 af 26, sá ég. Í alvörunni. Já, 1 af 26. Oh, Til þess að fá Hundoinn er auðvitað 1 af 27. Og þú veist, 3 í Þannig að það er þriðveldi. Þannig að það er einhverju líkar að við fáum Shundo. Ég meina, ef þú nærð 120 Mighty, Já, þá ertu með líkurnar á því að fá 1 Shundo í daginn.
Hvað meinarðu, ná 100 eða eitthvað? Það er ekki að vera 1 af 25? Jú. Ef þú ítir á einn Mighty, þá er 1 af 125 að þú fær Shundo. Já, með þeim átt samanlagt. Samanlagt, jú. Þannig að ef þú nærið 125 Mighties yfir daginn, þá er það á svo sem að vera líkur á því að þú fær 1. Á minnst eitthvað til 1. Shundo yfir daginn. Já. Damn. Mér langar svo mikið í fucking Shiny í Darkrai, sko. Já. Mér finnst það svo cool Pokémon, sko. Ég veit ekki af hverju, en ég dreymdi hann að ég fekk, þú veist, ég er ekki tjóka, að ég fekk Shundo Darkrai. Shundo Darkrai. Af öllum Pokémonum, þú veist, það er bara, ég veit ekki af hverju, en mér finnst það svo spes, sko. Sko, hann er náttúrulega bara Shadow, það er endar einn í passanum líka greinilega. Jú, þá var einn í passanum. Sem er ekki Shadow, býst ég við. Nei, ég held ekki. En hann verður með bakgrunn, held ég. Damn. Og svo Impidimp, mér langar svo mikið Shiny þannig. Sem verður í Gigantamax. Já, ok, Robby, það eru Raids, það er Gigantamax, já. Og það er Mighty. Já. Við byrjum í kirkjarnum. Já, tökum Raidinn. Þeir spána alveg þar líka, þú veist, það verður lore í gangi og það verður eitthvað. Já, true. En já, ég vissi ekkert kirkjugarðinn í fyrra, sko. Ég og Jókis voru bara eitthvað að trolla niður í bæ og hérna. Já. Og það var fokkin Groudon maður, hérna Primal Groudon og Primal Kyogre. Já, ég sá það. Ég hafði enga hugmynd, sko. Nei. Ég vissi ekki eins og af Góvald í fyrra. Þú veist, ég var bara eitthvað heima með að taka bjór, sko. Nei, þú varst í Keflavík, mástu. Já, auðvitað. Já, ég hef ekki farið til Keflavíkur, ég veit það, veist. Nei, já. En sko, svo hérna, þú veist, ég vissi ekki hvað Primal Groudon var þá, eða þetta væri svona eitthvað spes. Auðvitað. Hérna, þannig að það var. En já, það var alls konar fólk samt niður í bæ að taka raid, en ekki jafn mikið örugglega í kirkjugarðinum, sko. Já, ég get alveg trúið því að allir væri. Það var svo skattir niður í bæ. Já, ég hef ekki þangað og hérna. Ég var að hugsa kannski að bara senda á Discord því bara hey, þú veist, hvað er planið eiginlega? Já. Hvað er fólk að gera? Það er mitt. Endilega, það er enn í. Ég var að spyrja þau þess vegna komst ég að þarna með Borgatúni þarna. Ég sendi inn á raid þarna event-tabinn. Já. Og þar voru að tala þau verið í Borgatúni á miðvikudaginn. Þarna. Já. Þannig að þá hérna. Og þú getur örugglega mætt þarna á föstudaginn líka því ég verð hérna fastur í vinnunni þetta. Ég þarf að remóta allan Dawnwings gæina. Ég þarf að remóta þá alla. Ég á nóg pening fyrir það, sko, en á miðvikudaginn þá getum við farið klukkan 6. Tökum við það. Já, þetta er bara klukkutími. Japp, og það eru greinilega 60 manna, eða 7. Og Hvað er rotationið? 25 mín. Já, ok, þannig að við fáum alveg Já, við þurfum að vera fljót, sko. Já, true, sko. Þetta er alveg vangi við dæmi, sko. Þú veist, þetta sé bara klukkutími, en þú veist, það er náttúrulega hægt að taka raid yfir daginn, sko. Ef eitthvað vantar upp á þá getum við farið eftir á þessuna og tekið, þú veist, fundið eitthvað gæja. Easy peasy. Hver er aftur að spána? Duskmane. Já, Necrozma Fusion. Já. Já, mér langar í þau, sko. Ég á eitt shiny, sko. Já, heppinn. Ég á eitt shiny Necrozma sem ég get ívolvað. Það er huge, sko. Ég er að búast við að fá shiny úr þessum, reytum, sko, allavega heitt. Já, en ætlar að fjusa það þá? Já, það er hann sem ákveður. Necrozma? Það er Necrozma sem ákveður, eins og bara hann að. Fáið Necrozma úr reytarum? Já. Við fáum ekki, Solosis eða hann að.
Nei, ég er náttúrulega, ég þarf að bíða til þeim líka. Það er alveg málið. Ég get bara fengið energyið og þá er ég bara tilbúin þegar hann kemur svo aftur. Já, þú ert ekki komið Solgalea og Lunala. Nei, ekki á þessum account. Ekki á þessum. Ég á 2 Lunala og Já. 1 Solgalea. Já. Og hérna, en ég ætla að reyna að fá shiny Necrozma sko, definitely sko. Ég hugsa að 20 rate ætti að duga fyrir það, vonandi. Já, hvað, 1 af 10 eða ekki? Nei, það er 1 á 20 held ég. Ha? Ég held það. Nei, getur ekki verið. It can't be, sko. Maður sjá League Deck. Maður sjá það. Hvernig er þetta? Hvað er þetta ekki hann inni? Hvað er þetta? Þetta er á þessum með þú eða ekki? Næsta, jú. Ég er ekki að finna þetta á líkta. Þetta er ekki komið, þú veist, þegar ég eftir að gefa út. Þú veist. Hvernig vissir þá á því? Ha? Hvernig vissir á þessu eventi þá? Þú veist. Já, hvað ertu að reyna að sjá oddsin? Þú sér þau ekkert, örugglega. Þú veist, bara kíkja á eventið Það er, sjálft? sá bara á TikTok eitthvað, ég veit ekki. Já. Ég veit ekki hvernig það virkar. Hvernig ætlar að silfurkappa? Ég veit það ekki nefnilega. Það væri helviti næst að fá eitt shiny Necrozma sem að... Ég get gert það með Necrozma. Já, Eitt þannig shiny. En ég er að fara að sitja á Satjan minn, sko. Ég verð að klára hann. Fá hérna eitt Shundo. Það er uppi. já. Það er komið tími, sko. Málið er að eini sem ég get núna Já. er hérna shiny Pikachu minn. Halloween. Bara venjulegi? Nei, ok. Shiny Halloween. Geturðu silfurkappað hann og fengið Shundo? Já. Er það eini? Eini sem að fittar þetta kategóri, já. Ég er með 13. 13 hvað? 13 shiny sem ég get gert á Shundo. Með silfurkapp. Já. Þú veist, ég get gert 2 hérna Quaxly. 1 Adino. Þú Porygon. verður líka að muna það, Kitty, að ég er búinn að spila í 2 mánuði að þessum accounti. Hvað er það talur? Búin að spila í ár? Já, er það. Byrjar ekki fyrra það? Nei. Jú, ég held þú byrjar fyrra. Ég er ennþá með accountið, sko. Er það með... Ég er með ennþá accountið sem á einlistanum, sko. Ha. Já, já. Þannig ég er á náður í hérna aðalega accountinu þínu, sko. Í level. Já, loksins. Þú ert ekki einu sinni búinn að ná mér í honum. Fucking minn maxerinn, Pældi í því, maður. ha. Litli minn maxerinn, sko. Hann lifir enn. Hann lifir enn. Ertu duglegur að opna pakka hjá mér? Herru, þú gleymdir að opna pakka hérna sem ég sendi. Þú veist ekki að, já, opna pakka, og bara þú gleymdi því sjálfur Nei. að opna frá honum. Nei. Já, við verðum að treyta á morgun, Kitty. Verðu við? Já, Af hverju verðu við? af því að það er bara... Af því að Go Wild er að fara að koma og ég verð að losna þessa gæði, sko. Já, ég er með 200-300 gæði fyrir þið. Og líka flotta, eða ekki? Flotta gæða. Ég er ennþá með Halloween gæðina, sko. Já. Ég er náttúrulega ekki með neitt þannig fyrir þig, en Gaur, En ég er með- Sibá. ég er ekki með neitt þannig, sko. Mér alls saman. En ég er með rosa flotta gæða, sko.
Ok, ég er ekki meira en að sterka þannig séð nema Rayquaza. Þetta ekki minna Og að þú veist, sterka. Stantler, Croagolor, Skarmory, Já, það er alveg. Executor, Þú kannski gerir smá yfirferð, kannski, fyrir Já, mig. guð. Ég finnur bara eitthvað svona í pókahotninu. Bókóðinu. Ertu búinn að taka pinsir eða? Nei, ef ég finn eitthvað á morgun, viltu joina mig að, það veist. Ekki remote. En við förum eitthvað. Já. Já, næs, ok. Getið 31 pinsir. Ok, næs. Þú fer í pókahotnu og kíkir aðeins. Já, ég er ekki tími í það, sko. Jú, aðeins bara ekki kveld á hann og fer á kottan og svona, það er eitthvað svona, þú veist, tjekka fylltir það eftir nafni og séu oft með svona mörg duplicates, bara, hvað er þessi? Þessi er lélugur og þessi er miklu betri. Það er treyta Evrópa. Það er svo leiðis. Já. Það ekki? Jú. Geggjaður, thank you sir. Af því ég er með alveg hérna, ég er með extra small, hérna, Poltegeist, þarna stóra bollan. Já. Og extra large líka. Og Ok. alls konar eitthvað. Já. Ertu komið með Final Evolve að til pick eða? Já. Ok. Ég gefið þér þannig. Ok, næs. Maður sjá bara sína eitthvað ég er með að segja eitthvað. Ég er með Scyther. Ég er með, hérna, loksins búinn að finna þarna Torrakatt. Já. Ég er með hellinga Rhyhorn, ég er með, hérna, hellinga Dynamax, Aerodactyl, Blissey, ég er með 2 Blissey. Ég er með Lucario, ég er með Sceptile. Já, og ógeðslega háa Nidoking, ég er með Banette. Ég er með hérna Houndoom, alls konar drasl. Greedent Dynamax, þarna stóri. Þú ert ekki með Pachirisu eða nokkuð? Nei. Nei. Ertu komið Happino, hann að ungformið af Blissey? Nei, ég er ekki búinn að... Þú ert ekki með Hatcha? Er það litla útgáfan af hérna... Chansey? Nei. Jú. Og ég þarf að hatcha mikið á honum þá. Já, ég held að það var í 2 kilometra ekki. Nei, þetta er í 5 kilometra. 5, já. Nei, þetta er í 2. Ég þarf að losna við þessi egg, sko. Já, ég er með fullt af henni, sko. Ef þú hatchar, ætti ég að segja. Já, ég reyna að gera það. Hvenær er best að ég komi á morgun þá tegin? Bara 1-2 letið, eitthvað þannig. Já, ekki. Eitthvað þannig. I like. Very nice. Herru, svo í Go Wild þá líka Mesprit spánaði ekki? Mesprit? Af hverju manni ekki hverju þetta er? Þetta er hana Mythical, Legendary hana sem, þú veist... Nei, Mesprit? Jú, þau hérna... Maður sjá... Það er Unova, held ég. Nei, það er hana... Það voru einhverja líkur að það lið spánar. Þú veist, það er meira þess að fólk búinn að fá shiny þannig, sko. Hæ? Já. Oh, shit. Sá ég, sko. What? Það sé að, það ætti kannski að vera eitthvað á líkdag, já, hérna. Special might. Some trainers might even encounter the following mighty Pokémon. Uxie, Mesprit og Asvel. Ha? Þeir líka spána? Já. Oh shit, það er crazy. Og þau geta verið shiny. Einn af hverjum 3 er shiny, geti, in the wild. Já, en... Með þá? Já. Er það ekki bara venjulega? Ég er að segja... Eru sömu odds? Það er pottið á Go Wild, já. Það er einn af hverjum 3 sem er shiny.
Úff. Já, það er incense. Sko, það er það sem ég er hrættur við. Tekur daily með sem, þú veist, sem venjulegt incense. Ef þú veist svona event incense, eða ég veit ekki hvernig að útskýra það. Ég veit það nefnilega ekki. Ertu að meina að þú sért að fá þannig spawn? Já, úr Jú, daily. Jú, þú færð current spawn, þú veist. Ef það er eitthvað event í gangi meina eins og núna. Þá, þú veist, ég tók daily áðan, þá kom Tarantula, oft ertu að meina event-gæjanir. Ég er að tala bara eins og með Mesprit. Það tala bara incense. Þú veist, telst daily sem það líka. Nei, er hann að spawna bara með incense? Það stendur bara Special Mighty Pokémon from Incense. Já, þá er það venjulegt incense, klukkutíma incense-ið. En það er bara gott. Já, en hvað með þú veist bördana? Já, en ertu að meina, já, þú veist, ætlar bara að vera með Roar of Time allan tíman, eða? Já, það var planið. Ó, sæll. Hafa bara, þú veist, daily incense í gangi. Þú veist, þannig Lucky og þannig Star Piece, þannig. Já. Og svo bara Roar of Time bara í hvað, 3-6 klukkutíma, skiljur. Þú veist, ég er búinn að eyða öllum rare-kendina mínum í fucking, Palkíu, sko. Eða þarna, DL-sku. Já. Þú veist, ég er bara að fara að maxa út. Já, ég get ekki gert það, þannig að ég er ekki með það move. Já, auðvitað. Ég get það ekki, sko. Já. RIP. Það er vonandi farið, Shiny Articuno og getur við treytað með þér. Úff, gaur. Það væri crazy. Það er bara... þú veist, þegar ég poppa því, þá verður að vera að labba, sko. Þú veist, Já, of course. það þýðir að vera bara eitthvað... Ég er að taka raid! En hvað er það poppar upp reit? Bara eitthvað, þeir eru að taka. Jú, við stoppum með þetta, þú veist, eitthvað, en þegar ég segi go, sko, þá verðum við að fara að stað, sko. Okay, þú ert að tala við bara main walker, sko. No problem, sko. Já, en þú hefur verið svona af og til bara eitthvað Kitty, slökum aðeins á hérna. Býttu aðeins. En þú eru þá að gera það eftir að við reytum í kirkjugarðinum, sko. Já, ég er að segja það, sko. Þú ert bara að labba eitthvað, ég er farin. Labba hérna niður hjá gröfunum. Ég byrjaði með Roar of Time, Robby. Tjapp. Ég er enda að taka Dynamax. Svo er þetta eitthvað Lucky Trade við New Day Wish. Herru, reyndar, ég og New Day Wish, við vorum Lucky Friends bara strax. Aftur, sko. Já, ok, nice. Þannig að ég fæ eitt Mewtwo. Ég fæ hann. Ég þarf Candy-in. Nei, en ok. Binni mætir og Go Wild. Ég veit það ekkert, sko. Ok, við segjum bara að hann mætir. Jódís mætir það ekki? Jú, allavega á laugardaginn, ekki á sunnudaginn. Ok, nóg fyrir mig. Hvað með Kaldu? Alveg pottþétt, en hún er ekki allan daginn, ég get alveg loðað því. Já, ég veit það. Ég held að það sé bara við tveir sem eru bara eitthvað. Jöp. Sörrir, er hann eitthvað mæta? Er hann bara out? Ég, þú veist, eins og hann, hann myndi ekki vera allan daginn, sko, ég get alveg loðað því líka. Ég veit það ekki, ég veit ekki hvort það, ég er búinn að segja hann frá því allavega. Já. Búinn að segja Kaldu eða? Og hún veit alveg að það sé í gangi, held ég. Ég er ekki búinn að segja henni, nei. Já, nei. Þú kannski tala við hana í skólanum, bara hei. Nei, ég er ekkert að fara aftur í skólanum, sko. Hvað meinar þau? Þú veist, skólatíminn er búinn, núna er bara lokaprófin. Já. Núna er bara prep, þetta er bara lokasprettininn, sko. Já, ok. Bara segjum tíminn var í gær. Það er svoleiðis. Yes, sir. Þú veist, bara í dag þá var ég bara mætti í skólan og læra undir próf, sko. Já, Mætti í svona, eitthvað svona prófbúðir í dag.
voru bara að fara yfir. Prófbúðir? Já, bara 5 tíma tími Já, að bara að grænda að undirbúa fyrir próf. já, sæll. Og það var bara áðan. Það var fucking gaman, sko. I enjoyed the fucking time. Varstu ekki búinn að kaupa hérna Go Wild Area Global Ticket eða? Jú, Jú. Maður sjá. An encounter with Grimmsnarl, the bulk of Pokemon. Up to 6 free raid passes each day from spinning engines. Increased chance of receiving event 5 km X. Já, og svo er Impidimp í 5 km ekkin. já. Ég er búinn að spara Incubatorna mína, sko. Já, ég er með 30 maður, ready to go. Já. Já, og svo half hatch distance for X. Já, Það er ekki að. shit. 2x candy for catching Pokémon. Það er líka huge. Já, Og svo besta í öllu. A higher chance to counter shiny Pokémon during the event. já. Þú eru að opna Snorlax þá. Já, satt. Það er satt. Ég er með öll researchin tilbúin, sko. Shit. Þannig að ég get bara bam, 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 bam. Jep. God damn, son. God damn. Það er eitthvað að ná mig bara í að drekka og svo kem ég. Mhm. Talaðu við mig. Já, pissa aftur geti. Okay.
Ding ding dong. Ding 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 dong. Mér langar svo í Shiny Raikou maður. Ég veit hannig. Nei, á Raikou. Nei. Já, viltu að Raiolu? Nei, já, líka hann. Pabbi á eitt svolítið fyrir mig. Það var Hvað very... svo? Raikou, það er þarna... Já, rafmagnsveitur. Electric. Hann er svo tumi tígur. Það er appelsínugulur. Já. Ógeðislega flottur. En hérna, sko, ég ætla að vera með bara... Ég ætla að vera með svona PDF-skjál, sko, í bílnum, sko. Hvað meinar þú? Ég fer bara með alla bullet pointana, bara sem að gleymi ekki neinu. Það var með Carbine Glass Chance, eða? Carbine Glass Chance! Nei, það bara að hafa svona infografík, skilurðu. Bara hvað á maður að gera? Það tala bara þú veist hvað maður á að gera. Já, bara svo séum við allt fyrir framan okkur, svo maður sé ekki að gleyma neinu. Þú veist, að fara í partí eða eitthvað svona, eða... Nei, bara allt bónusinir og allt sem er í gangi, sko, já. En já, þú þarft náttúrulega þá eins og með daily incentive þá hérna... Þú veist, hvernig ætlar það að fá messbrit? Þá getur ekki fengið messbrit, eða? Ég geri það á sundaginn. Já... Ég geri það bara sundaginn. Ég er búinn að hugsa út í þetta. Í næstu viku líka, geti. Já. Já, þú ert ekkert að fara í skólan aftur. Nei, ég er bara að undirbúa mig. Af því náttúrulega Lugia og Shadow Lugia og Shadow Ho-Ho eru að fara að spána. Já, ég sá það. Þá þarf ég bara að remóta á sjálfur. Ég var alveg að búast við ef það værið í hérna skólanum að taka reit, þá þau myndu invita mér, en svo náttúrulega ert ekki í skólanum, þannig að... Nei, ég verði ekkert í skólanum eftir, bara, já. Bara forget about it. Forget about it. Það er reyndar næst ég fyrir skólan verður... Oh my god. Oh! Ég var ennþá að klifra! Oh, bruh. Já, næst ég fyrir skólan er örugglega einhverjar 3 vikur eða eitthvað. Já. Eitthvað til. Þá fer ég einn áfanga. Og það var komið. Gauði, Kitty. Ég held að við þurfum að fara aftur niður. Gauði, check me out, Kitty. What the fuck? Breytti búning? Hvernig? Hvað, sér mér núna? What the fuck? Hvernig gerur þetta? Ef ég ítir á pásu og costumes. Ok, maður sjá. Oh. Hvernig er þinn? Ég þarf að borga fyrir costumes. Ó, þegar þú átt ekki leikinn. Eða þú veist, ég geti verið þetta þessi. Já, næs. En hinir ég þarf að borga fyrir, sko. Já. Má ég sjá. Eitthvað DLC. Þetta er 6 búningurinn. Þegju. Hvað er 6 búningur? Það er aðkartinn í fyrsta leiknum. Oh. 6. Það heitir 6. Ok. 6. Eins og Sigga. Já, einmitt. Eða 6 bara eins og tölustafur. Já. Þessi er cool líka. Svo músakall. Ok, breytti yfir í venlega þinn. Af hverju? Þetta er óskrítið. Hvað meinar þau? Þetta er... Nei takk. Hvað meinar ekki því? Ígur. Nei, venjulega þinn. Nei, þessi er cool. Þetta er, þú veist, eyðilegu leikinn. Hvað meinar þau? Þú veist það töff? Þú veist að eyðilegja my immersion, sko. Nei, hann er bara svartur. Já.
Ég er racist, ok. Það verður samt ekkert elsku mamma ef að Jódís vill fara heim fyrir 6 sko. Það er bara, Hvað meinarðu? ég er ekki að fara að missa time til þess að skuttla ykkur heim. Mæti það er ekki séns sko. Nei, ekki heldur, sko. Þá segir ég bara, já, þú keyrir þá, ég ætla að vera í Pokémon með hann. Þú tekur taxa heim, sko. En það verður fokkið, það var svo kallt seinast maður, við mig góður. Já, maður þarf að preppa sig, sko. Það var ísfokking kallt maður. Það er líka, þú veist, ég hefði örugglega ekki meikað ef ég var enda á, þú veist, á gamla símanum minn, sko. Nei, já, þetta er allan daginn alltaf, þetta er ekki eitthvað community day, þetta er bara, þetta eru 8 klukkutímar. Ég er nefnilega, sko. Ég þarf að taka örugglega 2-3 með mér, sko, hleðslubangur. Þetta, af því að þú veist, þetta verður alveg tæt af því að þú veist, maður er svo lengi að hlaða með hleðslubangunum, sko. Já, ég er að taka með mér snúru, sko. Já. Ég þarf að skipta rafhlöðu. Yep. Okay. Jump on, Rob. Ok, þetta er alltaf skrítinn búningur. Þú verður draugur? Ó. Ok. Nei! Þetta er mús! Oh my god. Þetta er gríma mín, hvað meinar þau? Gríma mín. Gríma þinn. Já, Þú ert gæinn í rólunum right now, sko. Nei! Jú, með þannig búning, sko. Þeir eru brúður, þetta er... Já, og þú ert partar af því. Guð mig góður maður. Því getur við vælt maður. Þarna. Sorry, nú ertu bara einhver lítið stelpa. Innocent lítið stelpa, sko. Sorry, maður halda sig hendur. Já. Þetta er í skrítið og væri bara einhver, þú veist, einhver fitu, þú veist, leðja, sko. Bara einhver mús með einhverja fitu á andlitinu. Ekki svona maður. Já. Það myndi breyka my immersion, sko. Það er það. Þetta er stór pokkars, holy fuck. Þetta er skrimslabóki maður. Á, nei. Það er ekkert átakett. Jó, býttu. Nei, hvað það er hérna? Hvað er hérna? Spegill. Hann er brotinn. Ó. Nei, ekki snerta hennan, þetta er eitthvað bóið. Já, leið mér að kíkja aðeins. Þetta er rétti staðurinn. Dammit. Við feiluðum. Þetta er alltaf like it. Figure this out. Er það samt? Fuck off. Hey! Fuck you, bitch. Hvað fucking stæl er þetta, hvað þið? Þetta er látið svona. Nei. Haldt í höndina með aðeins. Já, hvað þið? Það er allt í lagi. Svona. Okay. Okay, let's go. No worries. Ég er ekki sáttur, sko. Ég passa þig. Okay, thank you, sir. Leið mér að scout ahead. Það er alltaf. Hvað,
Eitthvað random hurð. Já, fínt. Hver? Get the hell out of here. Nei. Ei, hérna er fucking dúkkaðinn sem þú vildir fucking halda á hann. Ég má sjá. Er þetta hún? Nei. Jú, hvað þið? Já, þetta er hún. Þú? Já, flott. Hvað er nú að gera? Á, hérna. Hérna hvað? Jæja, ég skal alltaf Got this þið. bitch. Þrátt fyrir að mappið virkaði ekki. Það er ekki mér að kenna. Hver er með Nei, nei. mappið? Þú? Hver er að Þetta- lesa mappinu? Þú? Þetta er engum að kenna, ok? En ég er samt ótrúlega ósáttur, ok? Ok. Veistu hvert er að fara? Halló? Hingaði það? What the f... Gæs, alveg á. Það er ekkert secret þarna. Hvað var þetta? Rotta? Já. Oh shit. Walking Dead. Uh-oh. Duh. I don't like this. Það kemur eitthvað úr þessari lyftu maður. Jæja. Gauð. Flott. Fucking fat piece of shit maður. Svo kannski verður einn á okkur frægur eða eitthvað geti og þá finna þær eitthvað svona hvað við vorum að segja hérna á streyminu eitthvað og cancela mig. Kitty sagði þetta á streymi fyrir 3 árum eitthvað. Jæja. Cancelled. Ó, Það sagði guð. fat piece of shit. Hey. Túkka. Takk fyrir. Bitch! Boom. Bíddu. Hvað er eitthvað meira hérna? Það er ekkert meira en það. Við erum búin að, þú veist, við erum búin að tapa, sko. Þú veist, leikurinn er búinn. Spegillinn var brotinn. Er þetta þá kannski auka... Bíddu, maður sjá. Nei, kíkjum aðeins hérna. Er leið tilbaka, geti? Nei, Oh. Bíddu, það er göngina. ég ætla að fara hérna leiðin þá, ég ætla að sjá. Ok. Já, þetta er definitely leiðin áfram. Já, þetta er definitely leiðin áfram. Ó, guð. Hvað? Það er einhver fucking gæi í sófanum sofandi. Oh shit. Já, ok, það... Nei, þetta er ekki, þetta er gluggi bara. Ætt. Á. Var ófrísk. Ekki 13 vikur. Ó. Ó nei. Oh, Ó nei. Já. oh shit. Ég ætla að skjóta hann. Einhver rísa gæja eða eitthvað. Fara bara undan mér. Bíddu. Oh. Þetta er einhver big boss. Hann er í svona suit. Jú. Sem sagt, hérna, málið með það er eitthvað signal í sjónvarpinu sem er að, þú veist, þau eru all dáleitt af þessu signali. Það er eitthvað með þau að gera. Komdu, við þurfum að, hann aftur að vakna þurfum að rífa þetta. Ok.
Ríðu næsta! Ríðu! Ágæð, ágæð. Kitty! Nei! Oh my god. Ég held að berjast á móti honum. Nei, þú fóst bara í burtu þegar maður taka setja blankan. Ég var tilbúin til að skjóta hann. Já, við þurfum að fara inn svo hann á okkur ekki stóri. Ef við ekki drepið litla rúglega. Já. Ég er ógeðslega með eitthvað lítið krakka eitthvað að með sér. Right, ready? Og næsta, boom, Run! Skjóttu krakkan! I'll kill it. What the fuck? Ok, við hefum bara að hlaupa. Okay. Æ. Það var okkur ógeðslegu gæði með þér, holy fuck. Já. Hérna eitthvað. Nei! What the fuck? Hvað í fokk erum við að gera? Gastu ekki skotið hann? Segð hæ, Robba. Segð hæ, Robba. Hæ, Robbi. Hann Halló. sagði hæ. Robbi. Hann er alveg komið nóg, hann er komið nóg að þig og sendið mér SMS, sko. Það er pappin. Já. Gerum hvað sem er. Rabbi! Ok, hvað í fokk erum við að gera? Reyndu að skjóta hann. Það lokkar ekki. Hérna. Új, hvað er ógeðslegur maður. Ok. Ég var að íta á þetta, sérðu þið? Það getur verið, þú varst örugglega að lemja eða eitthvað. Góður. Ok. Nei, ok. Hvað er hann að gera? Hann er að lemja eitthvað disk. Hvað er ekki að gera neitt hérna? Kottu. Ó, fuck, það er eitthvað stór gæja kominn. Kottu inn í kassan. Nei, Kitty! Hann sá þig! What?! Hvað er ekki að fara undan mér, maður? Ég var að bíða eftir. Já, ég get ekki skriðið neitt hraðar. Ó, ok. Get in the box. Gauð, fucking ógeðslegu gæði maður. Fuck. Já. Hann er með grímu. Já. Ég sé Allir hana. með grímu. Já, hann var skerðið eitthvað kjöt og nágeðið, what the fuck. Hann er að fá sér að borða. Sérðu hóluna þarna hinum einn? Jú, ég sé hana. Ó! Veitu, ha? Gæina... Kannski hann að láta litla gæjan borða. Új, barasta. Gauð. Ok. Hann er að biðja um mat. Új, maður. Svo einhver hvolpur maður,
er sami gaurinn, sko. Bara miniature, sko. Ok. Ó! Og... Núna. Nei, hæ? Getur bústað mér, sko. Hvert er það svo fokkin fara? Þeir Förum heyri undir, þetta. förum undir. Ef þú drepa krakkan, eða? Nei, ef þú sníka tilbaka. Ó, já, örugglega. Hvert samt? Hvert er það að fara? Ég veit það ekki. Komust ekkert. Fuck! Nei, þið sá okkur. Hleyptu! Ok, við kveikjum á þessu og svo hvað? Við skoðum þetta, Við höfum örugglega að fara að hinga aftur. Nei, ég veit það ekki. En hvað, við finnum eitthvað hníf eða eitthvað til að skera? Já. Gæti kannski verið. Hann var með hníf. Já! Eigum við að bústa upp í hnífinn eða eitthvað? Ég held það. Að sjá. Hvað skilur hann hérna eftir? Hann var að kveika tónlist. Hvað, Kalla átt að senda snapp eða? Já. Ég heyrði það. Hvað núna? Ok. Hann skilur hnífinn eftir... Þarna. Þarna. Skilur Tekur einn annan hnífinn. hníf. Já. En hvernig var að ná hnífnum? Kannski er eitthvað hérna. Það er eitthvað... Nei. Nei. Get ég bústað upp í skærin eða? Nei. Nei, ég reyndi það. Virkaði ekki. Ok. Double time. Hvað núna? Hvað get ég bústað upp í hnífinn eða? Ég veit ekki alveg... Nei. Ok, hvað aftur í? Hvað Veitu? Hann skilur... Nei, ok. Hvað þau? Áfram! Inn með þig! Þú ert fyrir mér! Herru, krakkin er... Veitu, krakkin... Nei, ok, hann fer. Ok. Ok, kannski á ég að skjóta krakkan inn í saugina. Já. Kannski. Veitu það? Nei, hann lokkar ekki. Veitu? Hann er með hnífinn á sér. Veitu, ok. Skilur hann hnífinn eftir á borðinu kannski eitthvað, maður sjá. Ok, við erum að distrakta þau, sko. Til Til hvers? Sjá. Hann setur hnífinn hana. Bang, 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 bang. Nei, geti hann að fara að spotta þig? Oh! Fuck! Oh my god. Ok, Við erum hvað... að skera þetta reipir eftir. Ok, en hvað gerir þú takki?
Nei, Kitty. Býtu. Við að ná þessu fucking hníf. Nei, fucking ei. Hvað markmiðið hér? Ég veit það ekki. Hvað markmiðið hér? Nei, sorry. Bruh. Ég ætla að vera búin að gefa hann fucking matinn, maður. Oh my god. Krakka djöfull, maður. En þetta krakki? Það spurningin. Það eitthvað fucking ógeð, maður. Ok, bara krakka djöfull. Bara gunna. Býtu eftir að hann skilur hnífnum. Ok, hvað hefur að gera hér? Þú veist, ég get ekki skotið neitt, sko. Þú getur ekki, nei. En ef við distraktum hann þegar hann er að skila hnífnum. Nei. Þá kemur hann bara með hann. Hann er alltaf með hnífu á sér, sko. Er leikurinn betur en trailerin? Þetta er Axel, held ég. Horfður á trailerinn, eða? Já, hann er að kommenta streymið. Já, leikurinn er betur en trailerinn. Axel. Sannarlega. Ekki einn af uppáhald trailerunum mínum. Ok, hvað nú, þú veist? Ég ætla að prófa að skjóta. Kitty! Hverju droppar hann ekki hnífnum að fokk? Ég menna hníf. Ég skil ekki, sko. Ok, hvað með þegar hann lappar tilbaka þá kem ég hérna. Ush! Kitty! Fældu Skít. þig! Holy fuck. Hvað með það? Veitu, hvað er hann að gera á hnífinn? Getur við prófað að bústa upp í hnífinn, eða? Það virkaði ekki. Ertu viss? Já. Þú veist, það fór ekki í þetta animation, sko. Ok.
prófa að skjóta krakkan ef að... Já, glöfum að prófa það. Þú veist, gæinn slekkur á því og litli krakkinn er bara smá eftir á. Nei, ég hef ekki tíma, sko. Nei. Þannig að það spottaði geti... Ok, þessi göng, það hlýtur að vera einhver tilgangur að þú veist, þessum... að þessu, sko. Hvað er hann að gera með hann hníf? Það skila einu hníf og tekur annan eða eitthvað. Já. Why though? Hey, Gaur, hvað í fokk erum við að gera? Má sjá, ég ætla að prófa að skjóta hnífinn. Hvort ég ekki gert það? Á nei, ok. Flott. Gaur, og hann að fokkin reypa mig að í miðlofti. What the fuck, Rob? Við getum fundið út úr því. Ekki verið skotið útarpið eða eitthvað? Nei. Kannski hefur það með eitthvað að gera. Ég meina, við erum ekki búin að prófa það. Nei, það lokkar ekki á það, sko. Nei, ok. What? What? Gaur. What? What? What the hell? Hey. Hvað er þeir út í strakta og getur þú skotið hnífið þá þegar þeir eru inn í herbygginu, kannski? Kannski. Það hlýtur prófa að það. vera. Já. Get prófa það. Þú veist, það er, ok, við distraktum þá og það hlýtur að vera þá eitthvað inn í þessu herbyggi sem við erum að gera. Já. Og það er örugglega út af hólunni, sko. Nei. Oh my fucking god, þessi gæði, sko. Oh shit. Já, ná mér að klakka klárar í kvöld, sko. Hvað er hann langur? Það er alveg eitthvað eftir, sko. Hvað er það að tala um? Ég veit það ekki, en 10 tímar? ekki viss. Gefðu þessu gerpa að éta, maður, fucking hell. Go. Rólur? Okkur var hann lengri núna? Hvað er það? Þú veist, það var bara miklu lengri að borða núna heldur en, þú veist, heldur en áðan. Hey. Og skjóta hnífinn, það hlýtar að vera það, maður. Af því við þurfum hníf. Æ, úps. Þurfum hnífinn til þess að,
Það er lock on. Nei. What? Ég skil ekki, sko. Inn með þig! Oh my god. Ok, hvað með kveikjum á þessu og gönnum bara í herbyggi sem við byrjum í? Við erum ekki meðið til að skera reybyggið. Já, en þú veist, bara prófa eitthvað. Ok. Ok, go. Go, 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 go. Veitu. Distrakta ég hann, eða? Nei. Breytist ekkert, kannski. Nei. Nei, þú veist, við erum ekkert að ýta hurðinni þarna, nei, það, því að, þú veist, það er ekkert í svona... Það er ekkert í viewinu, eða hvað. Það er ekkert sem var hurðinni, eða? Ég veit það ekki. Það skefur bara að ýta henni, sko, það geta alveg verið. Gerðu þið? I don't know, sko. I don't know. I do not know. Prófum hurðina. Ok. Ég skil ekki hvað alla fokkar var að gera. Go, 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 go. En við sjáum ekki neitt. Nei, við sjáum ekki hurðina. Veip. Veistu, er að íta það? Já, veist. Oh shit. Ó nei. Hleyptu! Hann hætti við mig! Oh, what the fuck? Hvað, þú veist, ok, hvað er þetta? Það er eitthvað sem við erum ekki að fatta hérna. Herðu! Já! Hvað? Þetta er lykill á fokkin borðinu, maður. Þetta er sérðu, þetta er þríhyrninga lykill. Já. Við þurfum að hoppa upp á fokkin borðið, maður. Oh my god. Gaur, what the hell, sko. Já, það er líkill á borðinu. Já. Eigum við þá að bústa? Ég veit það ekki, eða hoppa upp. Ég held við getum gripið í það. Geti? Já. Hvað þú ert lagging við? Já, ok, ég held þú var þá inn í herbygginu. Nei, nei. Ekki bíða, hvað þú? Núna. Now. Skilum þessa Jokers en eftir. Ok. Ok, prófa að bústa mig upp. Bara hoppa, séu. Ó. Go, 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 go. Yes. Ha? Nei! Hann sá okkur, maður. Gaur! Hvernig, maður? Oh my... Þú eru að fela og... Ó, lykillinn! Fuck you. Fuck you, bitch. Gef mér. Já. Let's go, baby.
See ya. What the fuck? Hvað? Hann sá mig. Eitthvað. Þetta eru tennur, Kitty. Ég sé það. Bóngsið hana. Neip, Er dúkka. eitthvað hana? Brjótt hana. Og það er pottið hérna trófi fyrir að brjóta alla styrna sem við náðum ekki hana af. Ok. Það getur ekki verið. Ég held það, jú. Ouch. Yes, freedom. Freedom. Ui. Go! Gaur. Hvað er að gerast? Ok, þú bara... Ég dó. Haltu bara áfram. Herðu! What the fuck? Já, ég er að segja þér það. But oh. Joke. Ó. Ó, ég þarf að halda þér. Já. Hey! Úff. Ok. Nú ég. Það er bannað að drefa mig, sko. Já. Go, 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 go. Uh-oh. Ah. Uh-oh. Nei! Robby! Okay, Þú varst allt bannað að vera auður, sko. Hafman. Go, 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 go. Go! Eða ekki. Oh my... Nei! Hvað er þetta lengi? Oh my god! Oh. Núna. Þetta er svo lengi að fucking fara. Oh my god. Gaur. Þetta er svo lengi að fara alla leið eitthvað til hægri. Og núna. Nei! Ok. Shit! Nei! Oh Það my segja mér. Holy fuck. Gaur, fucking klifra. Jesus Christ.
Oh, fuck! Við þurfum að slæta undir... Nei, hvað er? Nei! Ha? Gaur. Gaur. Það er ekkert reaction time hérna, sko. Gaur, þetta er svo lengi að hann er kominn, sko. Byrja að hlaupa og spretta eða hvað þið hérna. Hlauptu hérna. Gaur. Fucking kvikindi, maður. Oh my god. Fucking prick. Ég lyfti hana. Ég kann drepa hann að fá þetta, maður. Fuck. Bless. See ya. Svona klifur upp. Oh, fuck. guð. Hvað í fjandanum eigum við að gera? Já, þetta er hendur hans. Ó. What? Já, er það. Við erum fangar. Fangelsi. Herru. Jó. Ba. Þú var að hjálpa mér, sko. Herru. Já, snúa. Þú ert svo að hjálpa nóminum hana. Skjóta á reipið. Já, ég er búa minn. Uh-oh. Já, guðsílof. Ok, nú er einhvern veginn að komast út. Hvað á ég að gera? Já. Let's go. Hoppa on. Boom. Easy. Clutch. Easy escape, sko. Og hjálpa honum. Við mynda sjálf sér hann inn í á klóstrinu með þess. What's this? Hvað er ljósin? Get under the table. Herru, Hver er það? er þetta ekki nómkall? Nei, þetta er einhver strákur. Við erum að íta. Hjálpa mér að íta. Það virkar ekki. Hvað þið? Er það hana? Já. Hvað meinar þau? Þú kemst ekki. Á, Hana. ég er að toga. Tjók. Við getum ekki hjálpað hann. Fuck. Nei. Ó, ég laggaði út. Já, veit. Hefur ekki bara að segja það? Já, ekki. Við erum Já. gott sess, sko. Já, gott sess. Það er leikurinn í held. Það er næs.